Eh, kha kha tu TGM The Grace Ministry Live kan van zeih ṭhan. Tuzaan bia kan i ruah dingmi he keimah pumpak in Pathian rian ka ṭuannak ah a biapi bik tiah ka ruahmi si. Cucu Pathian rian ṭuanmi caah lawng si loin zumtu kan caah a biapi bikmi thlacamnak kong si lai. Tuzaan cu kan van i challenge pah hna lai. Cucun thlacam kan ṭhawn deuh khawh nakhnga thlacam lei i karhlang deuhmi zumtu kan si khawh nakhnga tha i peknak kan van ngei lai i zaangfahnak tein kan live hi rak share cio u law mi tampi nih thazaang an ngah khawh ve nakhnga share in rak kan bawm u. Hi tuzaan i kan topic cu prayer and ministry ti si i Pathian rian kan ṭuannak ah siseh, Pathian rian a ṭuan lomi Khrihfabu i rian a ngei lomi zong zumtu paohpaoh kan caah thlacamnak zeitluk in dah a biapit timi kong kan van i zohṭi hna lai i tuzaan bia kan i ruah dingmi hi sunglawi taktakmi si lai. Kan special guest Sia Cung le Sia Cio zong nih a kan telpi i cucaah cun share kan bawm u law cu i share nan van tuah lio ah hla pakhat kan van ngai hna lai. Sia Cung, hla pakhat The Grace Ministry kan chuahmi hla pakhat na uar bikmi van chim law mah cu kan van phunh tuah lai. Ah, tu lio ah ka uar bikmi cu Tawk Hnin Thang le Tawk Hnin Thang na sakmi kha Ka hmuh cang. Ka hmuh cang ti kha si. Okay, mah ka van ngai. Kan van ngai hna lo maw? Siseh. Mah ka van ngai hna lai e. Siseh. Share in kan bawm cio tiah van sawm kan duh hna. Hey everyone, today I'm going to show you how I use masking to make my videos look super, super. Sual, sualnak in a khatmi ka Ngaihchiatnak le retheihnak hi rel cawk si lo. Ka ka kawl zungzal lungnuamhnak nun. Hi vawlei cu a um lo, ka hmu kho lo. A hmunmi lawmhnak cu hmunmi Pathian sin lawng ah um. A tlingmi dawtnak cu tlingmi Pathian sin lawng a um. Aw ka hmu cang, dawtnak lak i dawtnak, dong thiam lomi dawtnak, Bawipa dawtnak. Aw ka hmu cang, a thlum bikmi dawtnak, nunnak pek thiang dawtnak, Jesuh dawtnak. Mui, muinak cung i ka tlau caan ah zaangfahnak he a dawtnak in a ka kawl i khamtu ka ngei Jesuh a si an nunnak pek tiang a ka dawt zeithil nih a dawtnak he ṭhen khawh si lo. A hmunmi lawmhnak cu hmunmi Pathian sin lawng ah um. A tlingmi dawtnak cu tlingmi Pathian sin lawng a um. Aw ka hmu cang, dawtnak lak i dawtnak, dong thiam lomi dawtnak, Bawipa. dawtnak. Aw ka hmu cang a thlum bikmi dawtnak, nunnak pek tiang dawtnak, Jesuh dawtnak. Aw ka hmu cang. Ka kawl. Dawtnak taktak hi ka kawl siseh ka hmu kho lo. A tak dawtnak ka hin na um leikil li tiang kan kawl nain na um rua lo. Minung sin ka hmuhmi cu ṭuan man dawtnak, thil ṭha tuah dawtnak tuah khawh lo caan ah huatnak. Midang cu chim lo keimah hmanh huatnak in ka khat. Ka kawl len ko nain ka hmuh khawh lo tikah lungretheihnak lawng ai chap. Aw dawtnak, kan hmu kho lo, ka thil a rit tuk cang. Ka thinlung in ka on tikah muihnak lawng a lang. Sihmanhseh muihnak cun ka tlau cuahmah lio caan ah au thawng ka theih. Tu bantukin ka tlau cuahmah lio caan ah ka kut a ka tlaih. A nunnak thisen in kan dawt a ka ti. Aho hen a si? Kei caah nunnak tiang pekmi. Cu dawtnak ka hmuh hnu cun lawmhnak tling ka ngei. Cu dawtnak ka hmuh hnu cun vawlei harnak ka tei. Aw hawi dawt nang na hmu ve cang maw? Na hmu rih lo si ahcun atu Khrih sin ra cang law. A hmunmi lawmhnak cu hmunmi Pathian sin lawng ah um. A tlingmi dawtnak cu tlingmi Pathian sin lawng a um. Aw ka hmu cang, dawtnak laki dawtnak, dong thiam lomi dawtnak, Bawipa dawtnak. Aw ka hmu cang, a thlum bikmi dawtnak, nunnak pek thiang dawtnak, Jesuh dawtnak. Aw ka hmu cang. Makha Salai Tawk Thang le keimah nih kan tuhsakmi hla si. Ka hmuh cang Pathian dawtnak ti si e. Tuzan cu Pathian bia i hrawmṭi usih law thlacamnak kong kan zohṭi hna lai. Thlacamnak zeitluk in dah a biapi? A hlei in pumpak cu si loin local church dirhmun tein khin zeitluk in dah thlacamnak hi tha pe ding si hruaitu nih kan herh bikmi hi a si i cucu zeitindah kar kan hlan khawh deuh lai, thlacamnak lei kan ṭhawn deuh khawh deuh lai tiin siaherhnak he biaruahnak kan van ngei lai. Donghnak lei ah biahal duhmi biahalnak zong kan van onh hna lai i cuti cu ka hin introduction ah van chim ning law tuzaan i special guest a kan telpitu hna hi Pastor Dawt Lian Cung ni hi Moline, Illinois ah mino pastor a ṭuan cuahmah liomi si. Cun Pastor Hram Cio Bik si lai i anih hi Dallas ah youth pastor kan ṭuanpiak cuahmah liomi a si. Nih cungah kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh i siah cun zaangfahnak tein sia cung nangmah nih hramthawk thla kan campiak law cun kan biaruahnak cun kan van lut cawk ko hna lai. Siseh, thla an cam hna usih. Bawipa kan biakmi kan Pathian nangmah tuzaan caan zongah live in nangmah kong chimnak le nangmah he pehtlaih thlacamnak a herhnak kong biaruahnak kan ṭan ṭhan cang. Nangmah nih tuzaan ah kan chimmi bia hi nangmah sunparnak ca sehlaw pakhat cio nih hi bia theimi vialte nangmah he kan i pehtlaihnak a ṭhawng chin a feh khawh chin i nangmah kan naihnak a cang khawh nakhnga nang nih thar thlaw kan chuahpiak law nangmah nih tuzaan kan program hi kan umpi ṭhan ko tiah Thiang Thlarau sawm bu in Jesuh na min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Thank you, Sia Cung. Asiah cun kan topic cu khan van lut ko hna usih law van i ruat ṭi usih ti ka duhmi cu tu cu personal deuh in tette khan bantuk hei si seh law zeitluk in dah na caah hin Khrihfa zumtu kan nunnak lamthluan ah Satan ral na dohnak ah thlarau lei kar na hlannak ah thlacamnak hi a biapit i na ca hin zeitluk in dah a biapit cucun thlacam ṭhawnnak na tehmi pakhat hrawng khi nan life testimony te kha thlacamnak he pehtlai in van kan hrawmh tuah u law cu dih in cun question tete kha kan van i hal hna lai i biaruahnak kan van kal thluahmah ko hna lai mu. Pakhat khat nih khan van ot colh ko u law nangmah ca i prayer he zeitluk in dah hmual a ngeih hi hmual a ngeihnak kong tette khan nan duhmi te hna um si le vang khang ko law toi fiang tein mah te cu ka van in sawm hna. Speaker len kha van thok ko law sawmtu guest speaker len khan. Sia Bik nang van kal hmasa law. Okay, ama. Okay, thlacam hi keimah ka nunnak ah thlacam hi pakhatnak ahcun thla kan cam tikah khin kei cu zeitik hmanh ah thla thla ka cam ah khin Pathian khi a ṭhusanmi hawi nih an ngeih khawh lomi maw asiloah hawi nih an ngeihmi maw ngeih ve ding in hmuh ve ding in khin thla khi ka cam bal lo. Hei chim ko ahcun thla ka cam ah khin khi cawnpiaktu pakhat ka si bantukin discernment ka ti lai cu ti. Discernment ka chimmi hi ka cawnpiakmi a hmaan maw? Ka nunnak ah hin zeidah a chambau? Zeidah ka herh? Bawipa lam in ka pial cang maw? Timi thil thar khi Pathian sinah khin ka hal bal lo. Thla ka cam tikah khin. Tahchunhnak ah mi pakhat a zaw, mi pakhat a zaw i kha a zawtnak kha keimah thlacampiaknak thawngin a dam la ti khi kei cu ka zumh ning si lo. Kei ka zumhmi tu cu mi pakhat khi a zawt tikah ah Bawipa nih a damter khawh. Bawipa hal ning law Bawipa nih a damter hnga maw ti khi kei cu khi bantukin thla ka cam ning khi si. I thla ka cam fatin te rawl kulh a si zongah thlacamnak ka kal a si zongah khin a pakhatnak ah Bawipa ka hal pengmi cu cawnpiaktu pakhat ka sinak in Bawipa zeidah ka palhmi a si? Zeidah nangmah nih remh na ka duh ti khi keimah khi ka nun khi Bawipa hmai ah i tahnak tu khi cam khi ka hmang deuh. I caan tampi thla kan cam tikah Bawipa nih a tuahmi thil cu zeidah a si tiah cun thla pakhat ka cammi pakhat te ka nunnak ah um tukmi cu voikhat cu thla ka rak cam i minung cu phorhlawtnak e khatmi khi kan si kaw caan tampi cu thla kan cam tikah thil kan tuah khawh tikah khin kan thinlung kan ruahnak he self timi kan pum kan mipum sinak hi caan tampi a rak i tenh lengmang. Hmunhma lak ai tim lengmang. Voikhat cu thla ka rak cam lio ah thla ka rak cam i Pathian sinin new revelation cu si lo te khi siknak cawnpiaknak bantuk i ka rak hmuhmi ka rak tonmi thlacamnak in ka rak tonmi pakhat cu thla ka rak cam ka rak cam i zan zanṭim hrawng ah khin si. Zanṭim hrawng ah khin mitthli he thla ka rak cam. Cu thla ka rak cam i ka thinlung ah Pathian nih rian rak ṭuanmi cu dah a si tiah cun ka sunparnak he ka sunparnak he he minung tampi nih maw ka sunparnak nan fir ti bak khi si ko. Ka sunparnak nan fir ti bak khi si ko. E thla ka rak cam lio ahcun cu bak ahcun ka thinlung bak rak kuai tuk. Ka thinlung bak kuai tuk e ka rak celh lo e cun zangkhua ka rak dei beh. E cucu Pathian sinin ka rak hmuhmi Pathian cawnpiaknak si ka ti la cu zeitluk in dah thla kan cam tikah Pathian sin i kan rak tuahmi thil ka ti la cu kan theih lo kar i kan rak pial tuk cangnak kan theih lo kar i kan rak he kan zia kan za kan kan lungput kan sining kan rak i theih lo kar i kan rak Pathian hmai kan rak palhmi a rak tam tuk cangmi kha thla kan rak camnak nih khan Bawipa nih kan nunnak ah a kan remh ka ti lai cu a kan remh i zeidah a duhnak si ti khi a ka theihter. I cu lio ah cun keimah zong thla ka rak camnak Bawipa thla ka cam fatin te Bawipa cawnpiaknak ka hmu peng. Cucu keimah ka nunnak ah thlacam hi a ṭha zeicahtiah Bawipa nih kan palhnak kan remh i amah nih a duhnak kan hmuhsak ti khi thlacamnak in kan co khawhmi a si tiah ka ruahmi pakhat keimah nunnak ah ka tonmi experience bantukin van chim ka duhmi ka si tampi kai lawm. Ṭha tuk, thank you. Siat chung van peh ve law. Siseh, thlacamnak a ṭhawnnak hmual hi keimah pumpak nunnak silong Pathian rian ka ṭuannak ka hmuhmi te Khrihfabu chungah keimah mithmuh ah ah thlacamnak thawng bak an si ko tiah ka hmuhmi hi pahnih mah kong cu tehte van khan bantuk van chim ka duh i cu zeidah a si ti si ahcun kan upa hi zu ding tuk cang a thi a thi tiang khan a luak luak cang i lungdong bak khi si cang i cucu amah cu pakhat cun pakhat zong cu cu thotho an si pum zong pum duh ti lo khati khan zu ding peng um le ruah lo pi khan hei ti ko sih law Pathian bia an thei i ruah lo pi khin an nun an i thleng. Pathian lap Pathian hla an ngaihnak in khan pakhat bang cu aa thleng i pum aa pum lo bung khan le cucu kanmah member chungah an si i Laitlang ka va tlung tikah an nu le pa ka va ton hna tikah an nu an pa le si hlei in zeitluk in dah thla an rak cam ti kha ka va hmuh. An inn hna ka riak hna i a pa pakhat hna pa hna cu zan pahnih hna khin a tho i zan lai ca cun a fa ca cun thla cam. Aw a fa rak i thlengmi hi a pa thlacamnak nu le pa thlacamnak pei rak si ko hi ti kha thlacamnak ṭhawnnak a hmual kha mah kha keimah Pathian rian ka ṭuan chungah kan Khrihfabu chungah a cangmi ka hmuhmi ka si. I thlacamnak hi a rak ṭhawng, hmual a rak ngei i caan tampi ahcun thla kan campiak tawnmi hna pakhatkhat midang ca kan cam zongah khin lungdong lo te khin cam peng ko hna usih. A caan tling ahcun thlacamnak hi a lak a rak si hrimhrim lo. Cucaah cun thlarau tlaumi hna ca zongah khan thlacamnak kha kanmah cio zong kan hawile ca zongah khin thla cam hna usih. Kum khat ah minung panga ti bantuk te khi min te khi i lak hna usih law khi bantuk te zong khi an van i thleng tik hrim ah khin kanmah hrimhrim khi thazaang kan i lak tuk. Le khi keimah pumpak zong in kum khat chung thla ka campiakmi a nunnak aa thleng tikah khan keimah Pathian thawng si ko nain keimah hrimhrim ka rak lawm tuk i thlacamnak hi a lak a si hrimhrim lo ṭhawnnak um timi te kha kan chim ka duhmi kha si. Ai siseh kei nih ka pe la maw? Uh, minung he kan hrin ṭhan hlan ah hin keimah pumpak in ka hrin ṭhan hlan ah ka fuat takmi pahnih um i cu ka fuat takmi cu pakhatnak ah thlacam a si. Thlacam hi ka rem bak lo. Cucaah thlacam hi a hrin ṭhanmi Pathian mi fa nih kan i ngeihmi nun a si. E cun a pahnihnak ah ka fuat takmi cu Baibal carel hi a si. Baibal ca ka rel paoh ah ka mitku. Ka huam bak lo. Cucaah cun a hrin ṭhannak a co rih lo, a co rih lomi kan caah kan tisa sinak nih a rem bak lomi cu thlacam le Baibal carel a si. Le kannih hi kan chungkhar tein kan ngakchia tein ka nu le ka pa le nih hin chungkhar thlacamnak hi a kan tuahpi tawn i thlacam a si cang lai ti poah hin cun kei cu ka sivang um ka huam lo. Ka caah khin a boring tuk khi ka tha tho lo. Kan tuah peng mi ke thla kan cam e kan ti e ka ti e thlacam khi a duh bak in ka duh lo. Nain ka nu le ka pa le nih a kan hnek i kan duh lo na bu in a kan hnek i zan fatin te thlacamnak a kan tuah pi peng e. E kum 2021 ah ka nunnak a van i thlen i Pathian nih ka nunnak a van ka thlen ah ka nunnak ah ka fuat cemmi thlacamnak kha ka duh cemmi ai cang. Ka nunnak ah ka fuat cemmi Bible carel kha ka duh cemmi ai cang. E 2011 lio ah keimah le ka hawipa Liam Bawi an ti i kan hrin ṭhan bak in ka duh cem lomi tuah ka hua cem ka huam cem lomi thlacamnak kha ka duh cemmi ai cang i ka hawipa le keimah cu biakinn ah nifatin te kan kal i thlacam ah kan kal peng. Le ka hawipa hi first shift a ṭuan i sorry second shift a ṭuan i zan nazi pakhat pahnih khi a ṭin tawn. Khi zan pakhat pahnih a ṭin tiang khi ka hngak i a ṭin bak in kan kawifa in biakinn ah kan kal i zan ṭim pahnih pathum bak ah thla kan cam i zinglei pali cheu panga tiang khi thla kan cam. Cuticun ka fuat cemmi thlacamnak kha ka duh cemmi ah a rak i cang. E, cu ka van chim pa in pakhat te van langhter ka duhmi cu aa Thlacam hi a hrin ṭhanmi lawng nih ngeihmi nun a si i ka hrin ṭhan kan ti i thlacam nih a kan thlacam nih a kan thawt lo i thlacam kan fum lo i kan chungah thlacam nun zeihmanh um lo ahhin cun kan hrin ṭhan timi hi question ngai ding a si. Kan hrin ṭhan taktak maw ti khi bia i hal ngaingai ding khi a si. E cuticun ka nunnak a rei thlen i thlacamnak in he tin kan kawifa in zeitluk in dah kan rak tui ti si ahcun nifatin te thlacam biakinn kan kal lengmang mi zong kha kan i za lo i zarkhat voikhat bak hi raw ul bak in thla kan cam thla kan cam peng kan kawifa in. Saturday paoh he niruk ni zan paoh chun nitlak paoh he biakinn ah kan kawifa lawng in kan um i cuticun he tin biakinn ah kan au khuang i Bawipa sinah thla kan cam. Cu thlacam nun te nih cun ka nunnak hi tampi ka nunnak a rak ka thlen. Ka lung a khawngmi tete pawl, Pathian bia ka cohlan khawh lomi tete pawl tampi ka ruahnak a rak ka thlen. I cucaah cun thlacam nung nun hi cu a rak biapi tuk hringhranmi a si i a sunglawi tukmi Pathian sinin laksawng kan hmuhmi zong a si. Thlacam hi rian a si lo, thlacam hi opportunity a si. Kan phu lo kan tawk lo Pathian nih a kan pekmi amah i hawikom khawhnak lam te a kan pekmi te hi a si. Laksawng a si. Khrihfa tampi nih hin thlacam hi ṭuanvo pakhat bantukin kan i khinh i ṭuanvo cu a va si ve ko na bu ah khi dawtnak Pathian he i pehtlai duhnak thinlung ngeih lo na bu in kan tuahmi ṭuanvo bantukin rian bantukin kan i khinh tikah kan ca kan thilri taktak thlacam nih a kan thawt lo, a kan tui lo. Ka khat ka hnih te kan hei chim sawsawh i maw Bawipa kan ti sawsawh i kan thlacam zong khi a sau lo. Thlacam a saupi zong cu a fau then lo nain ka chim duhmi cu thlacam nih a kan thawt lo kha ka chim duh bia. Le thlacam nih a kan thawt lo cang ah hin cun kan i fiangmi cu kan i fiang dingmi cu zumtu nih hin kan nunnak ah thlacam nih a kan thawt lo caan a um. Cu caan ah khin zei ruangah dah thlacam nih a ka thawt lo timi khi bia i hal ding bak a si. E keimah ka family ah thlacam nun in kupa nun hi Pathian nih a kan thlenpiak i cucu tete ka van khang lai i kupa hi kum 18 a si in khi zuding sa ei in a ra um i cuticun Malaysia a rak ra. Malaysia a phan, Malaysia a rawk a zual, a rawk chinchin, zuding sa ei nih um. E ka nu nih hin ka upa caah hin nifatin te he tin family thlacamnak ah kha ka fale hna nan upa he aa thlennak ding caah thla kan campiak a hau ti thlacam a cah zungzal i family prayer zan fatin te kan tuah paoh ah ka upa caah ngol lo tein thla kan cam peng. Cun ka nu hrimhrim he zarkhat voikhat he tiin rawl thlacamnak hmunhma ah a va kal i ka upa a nun aa thlennak ding caah tiin thlacamnak hmunhma a va kal i thla a cam peng. E khakha ka nu nih a tlolh bal lo. He tin a tuah peng i kan family zong in thla kan cam peng i ka upa he kum 18 in a hrokhrawl cang si ko tuak law. A kum 30 le kum thum maw si hnga kum li dah si hnga ah sorry kum nga hrawng si men lai. Cu hnu lawnglawng ah kupa a nunnak aa thleng. Tuak hmanh u law zeitluk in dah a va rau mu. 18 in 35 hnu lawng ah Pathian nih a nunnak a thlen. Nain kha a nunnak a thlenmi kha ka nu thlacamnak bak a si ko ti he keimah pumpak in ka hmuhmi a si. Cu kupa a nunnak a thlenmi cu DUI bak in Pathian nih a thlen. DUI ami i thong a tla i cu thong a tlaknak bak in a nunnak aa thlen i nihin ah Pathian khamnak zong a co i a hrin ṭhanmi ah ai cang. Thlacamnak hi cu hmual a ra ngei tuk hringhran. Thlacamnak nih hin mi nunnak a thlen tuk hringhran. Timi kha kan family hrimhrim zong in kan tep i cun a pahnihnak ah van khang rihmi ka duhmi cu Kawlram kan rak um ahhin inn dot hnih man ah dot inn dot hnih a sangmi te khi kan rak cawk i cuticun khi inn kan cawkmi leiba kha mu cuni cu caan ah kan in cham te hna lai tiin khin kan cawkmi khi a rak si. E kan cawk i cuni cu thla a phan i kan pek khawh lo si si ahcun inn kha a ngeitu nih aa lak ṭhan ding khi si cang. E ka nu le ka pa nih an lungre a thei tuk i he tiin mitthli bak he thlan cam i nili a bau cang. Nili a baumi ah phaisa kan kut chung a um rih lo. Ka nu le ka pa mitthli he thlan cam nithum a phan. Nithum zong ah zeihmanh a lang rih lo. Kan kut ah phaisa um lo. Bawmtu kan ngei rih lo. Cun nihnih a phan, nihnih zong ah khan zeihmanh um hlei rih lo. Cun kan peknak ni a phan cang. A phan i ka nu le ka pa le nih zelaw ka fale hna inn man pek ding kan ngei ti lo. Kan inn hi tihin a ngeitu pa sinah ap ṭhan ta hau cang ko lai tiin lungrethei taktak in um i an um i mitthli he. Cun chun ah inn ngeitu pa nih leiba an rak kan hal. Inn ah rak ra. Inn ah rak ra i cun ka nu le ka pa nih khan an nawl. Zaangfahnak tein zanlei hrawng ah hin pek khawh kan in zuam hna lai tiin ve inn ngeitu pa kha an ti hna. A ti hna i cuni cu zanlei cu inn ngeitu a kir hnu ah Rengkung lei in kei cu ka van ngakchia lio rih lio hrawng khi a van si i high school ka kai lio hrawng khi a ra si i ahodah a ra si ka thei lo. Rengkung lei in sayapa pakhat kan inn ah a rak ra i ka nu le ka pa kha tangka ting zeizat dek ting thum hrawng cu si men lai. Cucu ve ah sorry uh, Le cucu tangka tingthum hrawng cu a van put i ka nu le ka pa le kha zeicahdah tin dah khakha a van pek hna kei kaa thei ti lo i ṭha tein. A van pek hna i tuak hmanh u law maw nazi tlawmpal te lawng mah ai bau cang. Mah te bak ah tumcawp Pathian ti i kan nu le kan pa le nih an ti lengmang mi mu. Nazi pakhat pahnih karlak te pakhat Pathian rianṭuan ah ai phuan. Mah bah khan ka pa nih phaisa ting thum cu ai lak i inn ngeitu pa cu a va pek. Bawipa min thangṭhat ko seh. Le thlacamnak hi a mak tuk hringhran. Thla kan cam cang hin cun Pathian nih hin Pathian cu ai phuan zungzal ko, ai phuan zungzal ko. Cucu keimah pumpak hrim in ka family ah kan tonmi thlacamnak in Bawipa kutcak kan hmuhmi cu pahnih te cu cucu tete van khang ka duhmi cu si. Ka lawm. Siseh, keimah ka van peh ve la. Sailo nih biahalnak a van kan tuahmi kha kan nunnak ah thlacamnak hmual zeitindah kan rak teh timi kha si le kei zong thlacamnak hmual zeitindah ka rak teh timi te kha tawite van share ta ve ka van duh. Bawipa nih lam a ka hruai le 2012 ah hin high school ka rak dih. 2012 ka dih in 2013 in University of Cincinnati ah business management lei in siang ka rak kai. A kum hnihnak le a cheu ka kai ah hin Bawipa nih a rak ka auh i 2015 a si. Bawipa nih a rak ka auh ka te ah hin Pathian rianṭuan duhnak, Pathian bia chimphuan duhnak hi ka rak ngei. Cucu Pathian nih a ka kawhauhnak pakhat a si ko la ti ka ruah caah Baibal siang ka kai. 2015 ahcun na Baibal siang ka kainak hi Baibal sianginn hmete si. Ca lei academic lei ahcun an ṭha tuk lo natein siangngakchia thlarau lei kan ṭhannak hnga ding, zumhnak lei kan ṭhannak hnga ding, nuncan ziaza dawh in kan ṭhannak hnga ding caah tiin fakpi in thazaang a chuahmi an si. Le thla hi a rak kan campi peng. Zarh fatin, zan fatin hi thla a rak kan campi peng. Cu ahcun a sawng ah ka um i a sawng kumnak ahcun roommate tiah an timi umṭi dingmi hawi pakhat kha an ka pek. A min ah Jeffrey General a si. Amah hi keimah nakin kum hnih a upa i Florida in a rak kaimi si. Amah hi holh theih loin thla a cammi si. Thla a cam tuk ahhin khi khuaruahhar khin thla a cam le zan i 11 hrawnghrang kan van si kan van phak homework kan van tuah dih hnu ah hin anih hi prayer room thlacamnak khaan te an tuahmi ah hin a va kal le thla a va cam peng. Zinglei pahnih pathum pali tiang hna hi thla a cam caan hi um. Le mah te khan thla a cam lengmang tikah kei zong ziah mah tin thla cam hnga tiin Jeff he cun thla kan cam ve. Na Bible siang kan kai chung kum khat le cheu chung thla kum khat le cheu chung Bible siang kan kai chung hi amah he cun he tiah thla kan cam i zinglei pathum pali tiang hi thla kan rak cam ṭi lengmang. Le cuti i thla kan rak camnak in keimah zong zumtu kan nunnak ah le Pathian a rian kan ṭuannak ah hin zeitluk in dah thlacam nun aa rak biapit ti kha cuka cun ka rak pemh ve. Le ka ti tawnmi cu thlacamnak kan timi hi a fial in i fial khawh ding phun khi si lo. A hnek in i hnek khawh ding phun zong khi si lo. Kan i fial i kan i hnek ahcun caan sau a rauh hnu ahcun khi i hnek khawh khi si lo. Khi pehzulh khawh khi a har ngai. Asinain kan nunnak in kan teh a si ahcun aho nih fial loin kan tuahmi thil pakhat a si. I zumtu kan nunnak ah ṭhen awk a ṭha lomi cu thlacamnak hi a si i Khrihfabu zongah thlacamnak hi hrial awk a ṭha lomi thil pakhat a si. I cuticun keimah zong Bawipa lamhruainak in thlacam nun ka rak pemh ning a si ti kha kan sayapa nih kan hal bantuk tein tawinak te van leh ta ka van duh. Ka lawm. Misai lo, ka van chap kho ma? Van chap. Naite cangmi si le naite cangmi si le te va lo ṭha ngai la te ka ruah. E thok ka pumpak deuh kha ka van chim le tu kha cu thla kan cam ruangah a cangmi thil kha ka van chim ve cang la e. Titi ka van chim tikah hin amah zong kha ka ti pengmi si. Bawipa sunparnak ca hi cu kan chim peng hau ti la tiah ka rak ti lengmang mi ka si ko. Tuzan zong hi caan ṭha ngai si le kan chim ko ning law kan upa pakhat zu ding ngaimi pakhat um le zu din tuknak ah hin a thin a cuap le a chung thilri khi a rawk dih cang. Tunai nan van chimmi thi zong khin ai duak cangmi khi si. Sizung ah hin voi tam ngai a phan. Doctor te nih an ti lengmang mi cu na din ah hin cun atu na din ah hin cun na thi cang lai. Na thi cang lai ding ti hlah an ti peng. A donghnak ah khan an ding ṭhan ko. Ding ṭhan i sizung a phan. Sizung a phan a dam lo bak in a dam na lo bak in doctor te nan zoh duh ti lo le inn ah an lawiter. Inn ah an lawiter le cu i ka ruahmi cu ya doctor te nih hin va thi seh ti a pen ti ko hi ti khi ka lung bak ah ummi cu a si. E kam khat le minung lei sinak in kan ngaih cu a chia ngai. E zei si hmanh ah sizung tu ṭhial ko usih tiah kan ti i thlacam tu in kan ṭang. Doctor te nih nung kho ti lo an ti ko zongah thlacam tu in ṭang ko usih law kan ti le keimah pumpak zong thla ka cam. Khrihfabu zong thla he tiah thla kan cam le amah cu sizung ah cun um. Sizung ah cun um i doctor te nih si kho ti bal lo sinatein kan i zuam ko la ti khi si. E doctor te cu lio te ka timi hna cu kan biakmi Pathian cu a nungmi si i a mithiang mi hna, a zumtu hna nih kan auh tikah hin a kan theitu Pathian a si tiah doctor te ka rak ti hna. Atu hi a kan zoh a si amah zong theih ve ko lai dah. Nurse te khi ka rak ti hna. E nan sinah tehte kan rak khan te la, a dam hrimhrim la. Minung lei in cun a dam lo nan ti ko la natein hi amah lawng a si lo. Zumtu a mithiang kan um. Khrihfabu kan um thla kan cam lai dam te la tiah ka rak ti hna. Ka rak ti hna i nikhat nu tikhat bakin a zawtnak hi cu a thi la timi cu nikhat nu nikhat bakin cu bak cun dam hram ai thok thluahmah. Dam hram ai thok thluahmah i atu ahcun Bawipa nih a zaangfah le kan thlacamnak Bawipa nih a kan zaangfah le a ṭhawngmi damter khotu Pathian nih cu kan upa cu damnak a pek. I sizung in a chuak. I amah zong taksa dam lawng si lo thlarau zong Bawipa hlam. Thlarau zong nih Bawipa hlam. Mah khakha a biapi tukmi si tiah ka ruah. E a pahnihnak ah pakhat te van chim ṭhan ka duh rihmi cu naite i Dallas i meithal in an kah timi thawngpang kha nan theih ṭheo la tiah ka ruah. Le naite cangmi si ah nan van i relate khawh lai te. Ka naupa a si. Ka naupa a si i ka chuahpi ka nau si loin kanmah ka cousin ka nau si. I anih hi meithal an kahnak hi a keng lei in an kah ko. A keng lei an kah i a spinal a keng ruang ruh khi half khi cu a rawk dih. Half khi a rawk cun khi a kuan nih khin a kuan khi a kuan nih khin ke zei ka ti la main vessel ka ti la cu a thin le a lung te pawl a tlaihmi thihri pakhat khi a va khen rih cun a lung tlawmpal a khen cun a cuap tlawmpal a khen cun a thin tlawmpal a khen rih i an char ah hin thi ban te khi si thi ban te khi si i surgery hi voi cei lak an tuah i a doctor pa nih amah lei doctor pa nih a timi cu a nung bal la lo hi cu ruahchannak kan ngei lo a nun hmanh ah miracle sala a ti a thi ko la tiah a ti i doctor pa ka ti ṭhanmi cu kannih cu a nungmi Pathian a biami kan si hi takpum a sertu Pathian a biami kan si thihnak a teimi a tho ṭhanmi Pathian a biami kan si Pathian a damter ko la ka ti a ka timi cu oh we'll see about it a ka ti zum lo tu si tiah ka ruah ma doctor pa kha le we'll see about it a ka ti le a zum bak ti lo a zum bak ti lo le a thi ko la a hma fak tuk tiah nun ding hrim kha a ruat kho ti lo. E doctor pa ka timi cu a Bawipa nih a kan zaangfah a si i amah sunparnak langhter a duh ahcun a dam kho ko dong aw tiah kan bawi sibawipa ka chimh. E cucun an cuti cun an thlop cuahmah le surgery cu duhsah tein an tuah thluahmah le atu ahcun Bawipa nih a zaangfah le midam ah a cang. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Midam ah a cang. Culawng siloin doctor pa nih amah ruh lei ka ti la cu ruh lei sibawipa nih timi cu a dam hmanh ah normal a si ti la lo, a bei la, a zeng lo si le bei la tiah a ti. A Pathian nih nunnak a pek cang. Cucaah cun thla kan cam lai i Bawipa nih hi zong hi a damter ko la tiah kan ti. He tiah kan Khrihfabu zong thla kan cam, innchungkhar zong thla an cam, a theimi paoh thla an rak campiak. Cun Dallas Khrihfabu vialte nih can campiak. An cam an cam i Bawipa nih a zeng zong zeng lo, a bei zong bei lo, normal minung te ah Bawipa nih a sersiam ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Culawng cu si loin amah zong nih thlarau lei ah Bawipa nih amah hmuh amah hmuhnak ding caah a ser a serpiak. I amah zong a timi cu tete khanmi cu ka nunnak hi Bawipa ca ka man cang lai, Bawipa ca ka nung cang lai tiah a hnu a tete khan. E khakha van chim ka duhmi cu thla kan cam, Khrihfabu nih thla kan cam, mithiang mi hna nih thla kan cam ruangah Bawipa kan thlacamnak kha Bawipa a phan i Bawipa nih a kan damter ko. Bawipa a nungmi a si. Bawipa nih a fale hna thla kan camnak a theih rih. Thlacam hi is work. Prayer is work ka ti la cu. Thlacam hi a ṭha, thlacam hi a nung rih ti kha van chim ta ka van duh i tlawmpal te mah khan tlawmpal van pe ka duhmi cu minung tampi nih kan zumhmi te pakhat te kan kan i kan i khi direct indirect timi te khi caan tampi cu thlacam a zummi thlacam a zummi khi kan tam ngai. Thlacam a zummi kan tam ngai. E, thlacam hi zumh ding a si lo ti hi thazaang pek kan duh hna. Thlacam hi zumh ding a si lo. Pathian tu hi kan zumh awk a si e, amah sin tu in thla kan cam awk a si ti hi thazaang pek kan duh hna. E, cu zeidah ka chim duh tiah cun caan tampi cu Mirang nan chim bantuk hin there is power in prayer tiah an ti. Thlacamnak ah khin ṭhawnnak a um tiah an ruah. Thlacamnak ah ṭhawnnak a um lo. Pathian sin tu ah ṭhawnnak a ummi a si i mah ca tu ah cun Pathian sin ah thla kan cam tawnnak a si ti khi an chim tawnmi kha Laimi kan sin zongah van nolh ṭhan ve ka van duhmi kha a si. Tampi kai lawm. Siseh, donghnak na van chim cu fiang deuh in na van kan hrilhfiah hau ṭhan te lai. Kan i lawm. Keimah pumpak zong in tawi tein tette ka van khang lai i Pathian rian ka ṭuannak ah hin thlacam a ṭhawnnak hi tampi ka teh i cu lakah cun zeimawzat ka van chim tuah lai. Comment zongah khan sia van neih bik nih holh thei lo in thlacam timi nan i si nan i el pah tu kha holh thei lo in thlacam kong cu a herh si le tuzaan zong kan van i ruah hna lai cu. Holh thei lo in thlacam hi a ngah maw ngah lo Bible nih hin a kan a awt maw lo ti zong a herh si le kan van kan van i ruah te hna lai. Theology zong kan van lut pah ko hna lai maw? Amah belte nanmah le nanmah tu kha cu attack rak i tuah hlah u law timi kha van chim kan duh hna. Pahnih ka van chim tuah lai. Pakhat cu camp kan tuahnak ah hin pakhat nu te Bawipa nih a caan a rem a ti tikah khan a thlen ve mi si. Cucu zeitindah a thlen ti si ahcun anih kha khi harnak phun zakip a ton ruangah vawleicung harnak vawleicung tukforhnak nih a van nenh ruangah hin mah le mah thah duhnak lungthin khi a rak ngei. Hi a tonmi khi cu khi a van ka chimh ve tikah cun a mawh hrimhrim lo. A tonmi hi kanmah thlarau le i puitling deuhmi ti ko seh, kanmah thawngṭha chimtu te pawl hmanh nih kan cawi khawh lo dingmi khingrit khi a si i cucu a theihmi cu siasai lo kan khua ra lai, kan bu ra lai, camp a kan tuahpiak lai ti kha theih. Okay, siasai lo thawngṭha chimnak ka va ngai lai i mah hi last siseh mah lo hin cun ka nunnak ka ve lo kai lak cang lai ti khan a ti i a nunnak lak ding in khi si siseh tu hri siseh a herh khi a herhmi paohpaoh kha ai timhlamh dih cang. E camp ahcun thlak Pathian bia kan chim kan chim kan chim hna i a donghnak ah khan zeitindah ka lungthin ah Pathian nih a camter i kha thla van cam ṭi tuah hna usih ca tiah ka van ti. Le a mak taktakmi ka ton bal lomi ka ka man in chimh dawh hna lai. Cucu ka tonmi cu zei a si ti si ahcun ka mit kai chit ne thla ka cam ka cam ka cam i cu thla ka cam cuahmah lio hin cu nu umnak hmun te khi a mui dihmi khi ka lawhter. Ka mit ka van au, ka psycho si hnga maw, ka thluak hna nih hin mah khi trick a ka tuah hnga maw ti kha ka, ka ruah, ka hleng hnga maw ti kha ka ruah. Ka mit ka au, a lighting ka zoh, a mui hlei lo. Ka mit ka chinh fatin te khi zeitin dek a mui deuhmi khi ka feel tikah ah mah hi cu pakhat khat si ko lai ti khi ka rak ruah i cucu kan nau le sinah khan kha ka nau le atu hi zeitin dek si ka thinlung a mui ngai e. Atu hi ka thinlung a rit ngaingai thla ka cam ah hin zeitek pakhat khat a tongmi hna nan um maw? Zei bantuk dah nan ton? Chim awk a ṭha hnga maw? Thlacam hna van cah u ka van ti. Mah khan an cah hlei lo. A si oh, ka psycho si men lai ka ti i ka ṭinter hna. Ke va ṭin u te an ṭin. Cucun zing pakhat le cheu ah ka keimah ka riahnak dorm ah khan innka kingh thawng ka theih i tak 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 ti i cu cu nu te cu si. Cu nu te cu ka sangfah ne sia sai lo biaruah kan duh tuzan lei i a mui tuk tiah na timi kha keimah ka si ee ti. Le a ka timi cu ka nunnak hi lak kai tim i atu hi nangmah camp hi last opportunity Pathian nih hi ah hin a ka thlen lo ahhin cun nun zong ka huam ti lo ti khan a ti i aw a si hrim. An na tonmi van ka chim tuah ka ti i a ka chim a ka chim a ka chim i a ka nau zei kan ti hnga ruahnak zong kan cheu kho lai lo keimah nih kan hnemh kho lai lo thla tu in campiak ning ka ti i thla ka campiak ka campiak le Bawipa zaangfahnak in cu khingrit chung vialte bakin kha thlacam lio bakah luatnak Bawipa nih a pek i atu cu mah le mah thah cu chim lo Pathian a nungmi Pathian kha biatu dingah Bawipa nih a thim i atu hi an Khrihfabu ah khin worship leader ah ai chuah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. He khi bantuk tete khi ka van teh ngai tikah hin thlacam ṭhawnnak hmual hi ka zumh bak. Thlacam ṭhawnnak hmual hi a tep zong ka teh bak caah hin zeiruang ah dah Pathian ṭhawnnak hmual tu sia ceu nih a van timi kha mu thlacam ṭhawnnak tiah ka van timi zong van ka thei thiam law Pathian ṭhawnnak hmual hi zeiruang ah dah kan hmu lo ti si ahcun cu Pathian ṭhawnnak hmual innka onhtu thlacamnak kha kan ngei lo tuk ca khin a rak si rua ti khi keimah nih cun ka rak ruah i cucaah cun kan mipi zong a kan zohtu hna fakpi in van i challenge ko hna usih law tukforhnak a ngan tuk ruangah hin ahohmanh hi sualnak ah kan tlu bal lo i kan thlacam nun a der tuk ruangah kan thlacam nun a tlawm tuk ruangah kan thlacamnak a tlawm tuk ruang tu ah hin tukforhnak ah hin kan tu deuh kan tlu deuh tawn timi hi nan sinah thazaang zong van pek kan duh ṭhan hna. Asiahcun biaruahnak second topic ah van kal usih law Laimi zapi zaran in Khrihfabu hoih in khin van kal usih law thlacamnak hi thazaang kan kan chuah ko maw kan thazaang a der maw Laimi zapi zaran Khrihfabu mit in khin maw Khrihfabu in khin i cuai thlai usih law Thlacamnak hi tha a chuahmi maw kan si asiloah dah rian pakhat bantukin mi midang nih an tuah ve caah tuah ve hna usih tiin ai hnekchammi dah kan si. Cucu Laimi, Laimi zapi zaran hin van i cuai thlai ko usih law thlacam hi kan der bak, thlacam hi kan ṭhawng bak. Le zei zeitindah kan der ning nan hmuh khawh? Cucu kan der a si ah le van i si pah ve ko seh, van i cak pah ko hna usih law thlacamnak a ṭangmi kan si khawhnak ding caah khan Laimi zapi zaran nan hmuh ning he thlacamnak he tha kan chuah maw chuah lo tiah nan ruahnak kha van chim cio tuah. Kan guest speaker pahnih kha nan nih kha hmaisa cem kha van si lengmang ko law. Kan guest speaker nan si bantuk tein. Sia keimah van chim hmasa la mu. Tutan nan kan sawmnak zong hi kan nih sia ceu le kei zong hi thlacam deuh hna seh tiah nan kan ti le si ko la dah ka ti. Le. Laimi Laimi kan der ngai ko rua. Kanmah Khrihfabu local cio le Khrihfa kan i ti ko nain tlamnak ah hin kan bau tiah tiah ka ruah. A ruang ka hmuhmi pakhat cu innchungkhar pumh ah siseh pakhat ka pumhnak ah chungkhar lei in thlacam van ca uh van ti paoh ah khin nu le nih an cah. Nupi le kha pasal le nih nu le nih van cah ko hna seh ti kha si thlacam kha cu. Le thil biapi deuh a biapi deuhmi paoh cu pa nih khin kan tuahmi pa nih chim pa nih ṭuan deuh khi si. Tahchunhnak i ṭhitumnak le thil biapi deuh biakhiahnak kan ngeih si ahcun pa nih tuahmi a si. I thlacam ahcun nu lawng kha kan rinh hna Khrihfabu zongah. Nubu thlacamnak cu Khrihfabu kip nih kan ngei lai tiah ka zumh i asinain pabu thlacamnak kan ngei lo. Chungkhar ah thlacam cahnak um tikah pa nih cah loin nu lawng tein an cahmi hi Laimi hi thlacam ah kan der bak ko ti kha keimah ka hmuh khawh tawk te kha tawi tein van chim ta ka duhmi ka si. Cun na chim duhmi cu kan pale hi cu zero bak an si ko he. Si. Ah, siacun siacun tin van in hal tuah ning nan nih nan bu ta nan thlacamnak he ministry nan ngei maw? Thlacamnak he zarhkhat ah voi zeidah nan tuah kho nan Khrihfabu he? Si kan nih Khrihfabu he nu in van thok ko sih law. Nu hi niruk ni rian an ṭuan lo ahcun chun ah thla an cam. Zan pumh dih khawh khin an tang i caan ahcun nazi pakhat hi punghman deuh si. Thlarau aa phuang deuh kan ti ahcun 12 pathum tiang hna kha kan tang ṭheo an tang ṭheo le pale cu an i lawm an i lawm lo ngai le khakha nu le nih program an kan ngeih piakmi si. Le bupi nih hin keimah le kan siapa kan senior pastor nih ni thum ni zan ah khin thlacam pumhnak kan hruai hna i Bible ca tawite mithlei nga hrawng cawnpiaknak kan hmang hnuah thlacam cahnak le thlacam ṭirualnak kha nazi pakhat chung hrawng kan van hmang. Le kha kan Khrihfabu tu lio kan kal ning si. Thank you. Sia cio ta Laipi zapi zaran in Khrihfabu context in khin mu thlacamnak hi thazaang kan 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 chuah deuh a hau ma zeitin unmute van i tuah lo. Okay, sorry. Khrihfabu hoih in van zoh a si ahcun aa Laimi he thla Laimi thlacam thlacam cu kan si tiah ka zumh ka hmuh ka ti la cu Laimi hi thla kan cam ngaingai. Sihmanhsehlaw Bible ning tein hin thla kan cam lo ruangah hin si deuh tiah ka hmuh kei cu. Bible nih cun innchungkhar pa cem bak khi thlacam ding a ti na tein tunai ah Sia Cung nih van chim bantuk khan kan nu le lawng te tu hi thla kan cam tan le thlacam hi nu rian ah kan ruah. I a ngaingai taktak ti ko lo ahcun thlacam hi si ding ahcun Bible cawnpiak ning tein cun Timote chung kan hmuhmi kha pa a simi paohpaoh nih thlacam hna seh ti kha kan hmuhmi ka si. Pa hi a bik in thlacam a kan fialmi si natein thla kan cam lo tiah ka ruah. Khrihfabu te Khrihfabu a huappi in family i pumpak i pehtlaihnak cu ka thei lo. I Khrihfabu pi kan program zoh tik zong ah khin nubu thlacamnak ti lo um khi aw men prayer group ti bantuk cu um lem lo khi nubu camnak ti bantuk to khi um. E te ka hmuhmi si. Ina pahnihnak ah Laimi a group in thla kan cam ngai ko na tein zei hi dah kan hal timi khi le zei hi dah Pathian nih ka hal hna seh ti a duhmi a si timi biatak cawnpiaknak hi kan pemh lo tuk ruangah thla kan cam tuk ko na tein kan nu le te zong thla an cam tuk ko na tein thlacam ning tluk in fa fanu fapa le Khrihfabu zong hi theitlai um tuk lem lo. E, thla kan cam ko kan nu le thla an cam tuk Laimi he kan nu le thla kan campiak tuk. Sinatein zeidah an hal zeidah Pathian nih ka hal hna seh a ti a duh timi te hi tlawmte Bible in thlacam te khi kan van kan van phan kho rih lo ka ti la cu kan van kheng kho deuh lo e kan hma kal deuh lo tiah keimah nih cun Khrihfabu pi te a huapi kai hmuh ning khi a si. Pi kai lawm. Alright, siseh kei nih ka van peh lai. Kei cu ve sia cunglei kap he ka ṭang men lai. Laimi nih hin thla kan cam bak lo ti le hi ka cu ka ṭang ko lai. Eh, a ruang zei ruang dah si ti si ahcun Khrihfabu ah khin kan hmuhmi cu nubu thlacamnak he Khrihfabu nih ngeih cio khi si i pabu thlacam cu um lo i maw tuak u law mah hmanh ah khan thlacam nun kan ngei lo ning kha a lang cang e. Le nubu thlacamnak hmanh ah khin nubu rawl thlacam kan ti i zinglei pakua in an ot i zanlei pathum tiang thla an cam i khakha rawl thlacamnak in an kawh i khakha thlacam a dih bak in special taktak in i dang khi si si ṭhan hoi cu mu. Le khakha rawl thlacamnak tiin a min an bunh hoi i tuak u law nazi paruk te thla an hei cam khi si i cu i rawl thlacamnak ti min bunh zong khi a va si chiri kha cu a si kho lomi khi si. Le Khrihfabu hna rawl thlacam nan ti vevek ah hin cun chun nitlak cam bak u khakha rawl thlacam tin min bunh bak ve u. Cucu nazi pali panga paruk hna cam i rawl thlacam ti min bunh i Cun zanlei ah le rawl thaw taktak in rawl i tim cia fawn khakha a si kho lomi si. Cun rawl thlacam ti i min bunh vekvek ahcun chunnitlak bak Bawipa hmai ah kun u law Khrihfabu le miphun ca le chungkhar le pumpak caah thlacam ding he forh kan duh bak hna. Cun Biakam Hlun kan zoh ah khin Biakam Hlun ah khin kan hmuh lengmang mi cu Israel miphun he an miphun dihlak bak in thlacam ni an ngei. Rawl thlacam ni an ngei. An miphun dihlak in mu. Laimi ah hin Lai miphun dihlak in thlacam ni kan ngei lo. Le a miphun cu vum rih selaw a va ngan tuk lai e. Khrihfabu dihlak in thlacam ni ti hman khi kan ngei lo. Kan ngei bak lo. Khrihfabu dihlak thlacam ni timi. Le ka chim atu nai ka chim bantuk in nubu thlacam lawnglawng kan ngeihmi si. Pa ahohmanh an chuak fawn lo. Cucaah cun zeitihmanh in Laimi hi thlacam kan ṭhawng ti hi cu khi ningzak ngai khi si, chim ngam ding khi si lo. Ummi cu an hei um ve ko ee, thla a cam bakmi mu, rawl bak in Bawipa hmai a kummi an um ve ko nain kan tlawm tuk hringhran khi si. Zakhat ah hin thla a cammi hi pahra kan si kan si lai tin ka zumh, kan tlawm tuk hringhran. 90 hi cu thla a cam lomi lawngte. Na belte meeting ah hin cun bel a ṭhawng takmi kan tam tuk hoi. Khi bantuk te ke. E cun Laimi kan dirhmun kan zoh ah hin zeiruang dah kan Khrihfabu zong hi thlarau lei ah ṭhan awk a si tluk in zeiruang dah kan ṭhan lo, thlarau lei ah dam awk kan si tluk in zeiruang dah kan dam lo, Bawipa hmai ah kan kun lo, Bawipa hmai ah thla kan cam lo, Bawipa kan zaangfah ko ti i Pathian kan kawh aumi a tlawm tuk. Le thlacam nun ngei lomi nih a langhtermi cu Bawipa nangmah kan in herh lo, kanmah tein kan cawlcang kho ti khi si ko. Kanmah tein kar kan hlan kho ti khi si ko. Le cu ahcun Laimi Khrihfabu hi cu self independent kan tam ngai. Mah Khrihfabu mah rit nih ai ritmi hi kan tam bak. Cucaah cun Khrihfabu tampi kan dam lonak zong hi mah bak hi a hrampi pakhat a rak si ve. Cucaah cun Khrihfabu hna ke cu forh kan duh bak hna. Atu nai i Sia Ceu nih chim bantukin pa le thlacam hrim dingin Pathian nih a kan fial i cucaah Khrihfabu nih hin pa hrimhrim hi vei meeting ah holh tlawm deuh holh le thlacamnak tu ah tam deuh chuak i Bawipa hmai ah kun i Bawipa kan zaangfah hram ko tein pa hrimhrim he zeiti lai thlacam dingin forh kan duh hna. Cun Saya Cung nih a van chim bantukin chungkhar zongah thlacam caan a poah ah kan nu nangmah van cah ti si. Le Efesa ngan panga nu nuva pehtlaihnak thawngṭha kan chim poah hin nu le hna nan nan vale tangah i dawr u, nan vale he nan lu an si timi thawngṭha kan chim ah khin pa tampi khi an lung an i hmuih tuk. An tha tho tuk. Ya kan nih lu kan si an an i ti. Nain thlacam hman dakaw anmah nih thlacam ca an thiam lo cu. Mah kha dakaw lu an sinak te kha an i lunghmuih cu. Le kha kha si kho lo mi si. Cuahcun thlacam ca ding ti si ahcun pa cem bak cu family lu cem a si caah pa cem nih dir in ah ka family nih hi bak hi kan herh. Ka family nih Pathian kan herh. Ka family nih Pathian hmai kan kun hau. Ten pa cem bak nih hin dir i thlacam cah lengmang ding zong hi a si tin hin kei cu ka hmuhmi si cun a kan zotu nu le pa le vialte for kan duh bak hna. Laimi thla kan cam bak lo. Thla cammi kan tlawm tuk kan tlawm tuk hringhran ti kha kei cu sia cung lei kap in vei van chim ka duhmi si. Thank you. Sile keimah tlawmpal tein sharing ka van tuah ve la. Kei zong Laimi a tlangpi in Khrihfabu nih hin thla kan cam maw tiah cun kan cam awk tluk in kan cam lo tiah ka ruah ve. Tahchunhnak ah kum fatin te kan Khrihfabu cio ah ministry a phunphun kan tuah. Ministry a phunphun kan tuah. Student ministry kan tuah, sport ministry kan tuah, college ministry, high school ministry kan tuah. Ministry a phunphun kan tuah na tein kan tuahmi cu an ṭha tuk ko, an ṭha tuk ko. Khrihfabu caah ṭhatnak tampi a chuahpimi zong an um. Kan mino ca zongah tampi ṭhatnak chuahpimi an um. Asina as, as, a um le tahchunhnak ah sport ministry te hna kan van tuah ahhin cun biakinn in a kan tlum bak lo. Tar he, ngakchia he, upa he, hruaitu he, hruaimi he, kan hmuh lonak a sau ngai pumhnak zongah a rak chuak bal ti lo tiah kan ruahmi pawl zong kha sport ministry le a dangdang ministry ah khan cun kan chuak viar. Asinatein prayer ministry kan van ti ah khan cun nu an van chim lengmang bantuk khan nu nu hmanh ah cun a cam bon peng kha cam peng kha si ko. Le keimah zong ka lungre theih ngaimi cu pastor pakhat dirhmun in atu ning te kan kal a si ahcun CBCUSA Khrihfabu zar le ti a ummi he sau kan kal kho lai lo. Sau kan kal kho lai lo. Zeicah kan ti si ahcun atu ah biangaitu zong ṭha tein khua ruat hna usih law tiah sawm kan duhmi hna cu Khrihfabu a nun khawh nakhnga ding caah hin thlacamnak a biapi cemmi si. Pathian biachimnak le thlacamnak a um lo si ahcun Khrihfabu kan timi hi atu bantuk social i tonnak, i nuamhheihnak, miphun i funtomnak, kan ca kan holh kan kinvennak sawsawh si lai i thlarau lei le zumhnak lei ah zeitik hmanh ah kan ṭhang kho lai lo. Cucaah cun chim ka duhmi cu Lai Khrihfabu hi kan cam ning in kan cam lo, kan cam awk tluk kan cam lo, hruaitu zong kan cam awk tluk kan cam lo. A bik in hruaitu cu thlacamnak zongah a hlei bak in thlacam ding kan si. Hruaimi nih nazi cheu an cam si ahcun hruaitu nih cun nazi pakhat kan cam ding si. Hruaitu kan sinak ah hawi hlei in kar hlang dingmi kan sinak kha thla kan camnak zongah khan a langh hrimhrim ding a si ti hi nan sinah chim ve ka duhmi si. Kan Khrihfabu boruak ka chim si ahcun kan Khrihfabu hi zarh fatin te thlacamnak kan ngei peng. Nazi pakhat in pathum tiang thlacamnak kan ngei. Ra ulh khomi an ulh, ulh kho lomi kha an ulh khawh lo ning tein an um ko. Hi cuticun zarh fatin te thlacamnak kan ngei. Bawipa nih thluachuah a kan pek le atu hrawng hi thlacammi kan van karh pah, minung kan van tam. I hinak in tam seh ti cu kan duh i thla zong cu kan cam cuahmah lio si. Hinak zong kan tam te lai tiah zumhnak le ruahchannak kan ngei. Te kha tawi tein van share ve ka duh kai lawm. Yeah, Laimi Khrihfabu tampi kan i fian haumi cu Khrihfabu rian hi thlarau raldoh rian a si timi khi van chim ka duh i Efesa a ngan paruk kan rel tikah Pathian ralthuam tling khi i hruk u ti si. Nan cu ralthuam tling vialte kan i hruk hnu ah Paul nih zei a kan fial ti si ahcun thlacam u ti bak hi si ko. E, Khrihfabu i a engine taktak cu thlacamnak hi a si awk si. I ka ngaihchia ngai tawnmi cu atu Korin a chimmi kha si. Hruaimi thla an cam lo kha cu um rih ko seh. Hruaitu Khrihfa upa le nu upa cu um rih ko seh. Pastor hmanh khi sawm khawh lomi pastor dawh kan rak um rih cu. Thlacamnak ah khan pastor lila he sawmtu si loin thla a cammi pawl nih khan an kan sawm i kai manh lo ee tiah excuse a sermi tampi kan ummi hi ngaihchia taktak a si. Hi dirhmun kan dir peng si han cun thlarau raldohnak ah kan sung thluahmah lai i kan fale siseh, kan member si hna seh, kan ralpah seh te nih hin a van kan lakpiak dih ko lai i a donghnak a tlai tuk hnu hin cun lungchir lawng hi a si ko lai ti ka va chim ka duh. Bawipa zaangfahnak in ke hi mino ka si ka tein Khrihfabu thlacamnak hmual hi ka rak teh. Cucu CBMC ah khin Khrihfa member ka rak si i cu ahcun kan pale bak nih hin thlacamnak hi a kan hruai. Atu ka pa siseh, atu evangelist Ngun Chum khin nan theih lai. Cun Prisla pa an ti i anmah nih khin an kan hruai i zarhteni fatin te khi rawl ulh bak in thla an kan campi. Le cu thla an kan campinak thawngin Bawipa nih kan Khrihfabu zong cu zaang a kan fah ve i thawngṭha chim kho tampi zong kan Khrihfabu an chuak. Bible siang a kaimi pali panga zong an chuak i Pathian rian a ṭuan cangmi zong hi zeimawzat Bawipa nih a kan pek. I cucaah cun Khrihfabu nih hin event tampi a tuah hlan ah a biapi bik ah calendar ah a suai hmasa dingmi cu zeitik caan hi dah kan thlacam caan a si lai timi kha a si ti hi van chim ka duh. Hi zei bantuk thlacamnak dah kan tuah awk si ti kha van i ruat ṭi hna usih law rawl ulh thlacam hi cu kan hei theih dih cang. I rawl ulh thlacam hi zeitin tha nan pe maw? Bible nih hin rawl ulh thlacam hi a kan fial maw timi van i ruat tan hna usih law cucun atu Laimi nih rawl ulh kan rawl ulh dan hi teh Levi nih zeimawzat cu a van chim cang ko nain van tam deuh van chim so rawl ulh thlacam taktak a si maw si lo ti zong kha van i ruat hna usih law cun zan khuadei thlacamnak zong kong zong hi van i ruat ti tuah hna usih law Cucun leaders pawl lawng mu khi Sunday pumh hlan i prayer walk tiah Mirang nih an timi khi pulpit te hna thluachuahnak va pek te hna hi tuah ding a si zia a si maw si lo ti zong khi van i ruah ṭi ta hna usih law. A pakhatnak ah rawl ul thlacamnak kong he van i ruat tuah hna usih. Minung pahnih hrawng nih van chim tuah law rawl ul thlacamnak he Bible nih a hau tiah a kan ti ma? Keimah ka van chim lai aw. Rawl ul thlacamnak le thlacamnak hi Matthai ngan paruk chung kan zoh si ahcun Jesuh nih thla nan cam tikah cutin nan cam lai, cutin nan cam lai lo ti khi a van chim. Thla nan cam tikah timi khi a bang a hmang i cu ve thotho a tang ah van chim ṭhanmi cu rawl nan ulh tikah cuticun nan ulh la lo, cuticun nan ulh lai ti khi a van chim tikah khin Bible ca chungah khin rawl ulh timi khi voi 70 le voi nga leng khi a um i rawl na ulh lai tiah nawl nawlbia bantuk in comment cu pek cu si lo. Asinatein Jesuh chimmi zoh tikah rawl nan ulh tikah tikah timi biafang na langhter ngaimi cu an van ulh te lai, thla an van cam te lai ti kha a fiangter ngai tiah ka ruah. Le tikah timi khi cu kan van tuah te lai. Ahcun ti sehlaw cu tuah lo khawh zong khi si. Asinain tikah timi biafang na langhtermi cu an van tuah te lai, thla an van cam te lai, rawl an van ulh te lai timi kha Jesuh nih a zultu hna kha a bia in khan a langhter ngai tiah ka ruah i rawl ulh thlacamnak hi kan pom ding a si ko, kan zulh kan tuah ve ding a si i a tuahmi hna zong kha doh le soi kha fak tuk in kan doh hna ding si lo tiah ka ruah. Biakam hlun zong ah khan rawl a ulhmi Moses siseh, Jonah hei ti a dangdang zong kha biakam Moses, Daniel, David te pawl zong khan um i biakam thar zong ah Jesuh zong nih rawl ulh a zumh i a pom hei ti ko ti ko sih. Peter le zultu pawl hna a dangdang zong nih khan Johan te pawl nih khan an chim lengmang mi kha kan hmuh ko caah khan rawl ulh le rawl ulh thlacamnak hi Bible nih hin Pathian nih hin a kan Jesuh Khrih a zultu hna kha an ulh te lai ti kha a ruahchanmi a si bantukin zumtu zong nih hin kan nunnak ah kan kalpi ve dingmi cu a si ko ti te kha van chim ka duhmi si. Thank you, Siapa Cung. Siacun Khrihfabu nih hin rawl program hi zarh fatin tein kan tuahmi hi hmual a ngei tiah nan ruat ma? Korin nang nan Khrihfabu zarh tini fatin tein nan tuahmi hi hmual a ngei ma? Rawl ulhmi te nan um maw? Cun chun ni tlak nan ulh or half day dah nan ulh? Siseh, kai lawm. Kan Khrihfabu nih thlacamnak kan tuahmi hi hmual a ngei taktak, hmual a ngei taktak. I thlacam cahnak caan te hi kan onh tawn. A dangdang miphun caah a kenkip zu dingmi caah thongtlami a kenkip lo refugee a kenkip lo in thla kan cam dih hnu ahhin thlacam cahnak te khi kan ngei tawn le cu thlacam cahnak ahcun keimah zong nih ka timi hna cu thlacam cahnak tiah kan ti ko natein nanmah nan thinlung chungah ummi zinphutnak bantuk ah hmang u tiah ka ti tawn hna le kan thinlung chungah ummi kha zalong tein kan chim kan phuan i a mitthli tlami zong an um mah khakha pakhat le pakhat te kha kan kut te kan i tlai, a kup te kan i kup i thla kan i campiak hna. Le mah khakha khi a rami kan caah khan thazaang taktak kha a si tiah ka ruah. Cucun kan Khrihfabu ning zong in thla kan cam tikah hin kan Khrihfabu zong nihin ni tiang Bawipa thawng in kar kan hlan khawhnak le atu ning te kan ṭhutdir khawhnak hi thla kan camnak bak in a si tiah keimah zawn te ka khanmi si. Biakinn hmun hna hi kan kawl kan kawl peng kan umnak khuate si. Khuapi bantuk in duhning in hmunhma um lo, biakinn cawk awk um lo, hall hlan awk um lo. Kan lam le farm cu a ngan tuk tikah kan hlat tuk hna tikah thla kan cam kan cam le hika farm i ummi Lai miphun vialte i kan kan Lai macer bik a simi hmunhma lai bik bak ah Bawipa nih ekah pakua hmunhma rawn taktak bawlung kun zong tuah awk a ṭha viar dingin cu hna cu a kan pek. Le Pathian sin i thla kan camnak hi zeitik hmanh a rak a rak a lak a rak si bal lo ti kha kanmah kan Khrihfabu kan cam ning le kan tonmi thil tehte van khan ka duh. Cucun rawl ulhnak kong he pehtlai in chim ka duhmi cu rawl kan ulhmi hi a ulh lomi nan si ahcun thazaang nan pe lo. Rawl ulh a dohmi nan si ahcun a fiangmi cu rawl rawl na ulh lo ti kha a fiang cia. Rawl a ulhmi na si ahcun a ulh lomi kha na si an herh lai i an ulh ve nak hnga ding caah na duhpiak hna la. Cucaah tuan dawh ka chim bantuk in thlacamnak le rawl ulhnak hi nun in teh hmasa hnu lawngah tuah khawhmi si. Nai hne kho lai lo, an in fial kho fawn lai lo. A ṭhatnak, a thlum-alnak, a thawtnak kha na nunnak in na teh hnu lawngah na tuah dingmi thil an si. Cucaah na tuah hlan lo chung kha cu hei soi ko hna, hei hei khi zei rel lo bantuk khan hei um ve rih ko law na tuah ve khawh taktak i na nunnak na teh hnu lawngah khan aw tiah na lung kha a fiang ve te ko lai. Thlarau lei thil he pehtlaimi si. Jesuh le zultu hna kan zoh tikah a zultu pawl nih khuachia an ṭhawl le an ṭhawl kho lo. An mual a pho, an ning a zak. Cucaah Jesuh an va auh i Jesuh nih a ṭhawlpiak hna. A zultu pawl an halmi cu ziah nang vel na tuah khawh, kanmah vel nih kan tuah khawh lo an ti. Jesuh nih a lehmi hna cu hi bantuk khuachia ṭhawlnak cu raw-ulh thlacamnak le thlacamnak lawngin tuah khawhmi si a ti. Jesuh kha rawl a ulh, thla a cam peng. Cucaah Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak a khat i khuachia a ṭhawl, khuaruahhar thil tampi a tuah. Cu ve bantuk rawl kan ulh i thla kan cam a si ahcun kan nunnak i sualnak kan tei khawh lomi hi Bawipa Thlarau ṭhawnnak thawng kan tei khawh. Cucaah cun rawl kan ulh hrimhrim ding a si, pumpak in kan ulh ding a si, chungkhar kan ulh ding a si, Khrihfabu in kan ulh ding a si. Nu lawng nih tuahmi si lo. Nu lawng nih rawl ulh u, nu lawng nih thla cam u ti khoika Bible cacang hmanh ah um lomi si. Laimi kan ṭhanpimi lakah a poi bik tiah ka ruahmi pakhat a si ve. Cucaah cun Khrihfabu dihlak rawl kan ulh ding a si, thla kan cam ding a si ti kha tuchun ni caan ah a thar sawm kan duh hna. Rawl ulh ning hi phun tampi in um. Full okay, half zong kha nikhat ah rawl voi hnih a tlangpi kan ei hi te ko sih. Voikhat lawng nan ei i a dang nan ulh zongah khan a ṭha ṭhiamṭhiam ko mah kha zong kha. Ulh lonak tha cun a ṭha. Breakfast nan ei, thaithawh nan ei i zanriah ei lo nan um zong kha partial fasting ti si i a chirchim ulh kha zong kha ulh lonak cha cun a ṭha ṭhiamṭhiam ko ti kha thazaang van in pe kan duh hna. Tampi kai lawm. Thank you. Sia cun tin personal testimony deuh in thazaang i peknak van ngei pah usih law. Atukan Pathian rianṭuanmi lawngte nan si, Sia Cung, Sia Ceu, Sia Irene, Pastor nan ṭuan, kei le Levi he thawngṭha chim a vakmi kan si. E Pathian rian kan nan ṭuannak cio ah thlacam bu in nan ṭuanmi le thlacam khi kan ful caan um ve khi mu, spiritual dryness an ti, kan rocar caan um ve i thlacam i hnek le zongah i hnek khawh lo caan zong khi a um tawn tikah khin khi khi zeitluk in dah nanmah nan life cio ah khin a dang i cucu Khrihfabu rian a ṭuanmi hna ca zongah khan thazaang ngaingai a si lai tiah ka ruah caah khan nanmah personal ministry cio ah zeitluk in dah thlacamnak nih hin an bawmh hna. Cucun khi thlacamnak kanmah kan thlacamnak kong i chim tuk cu a ṭha lo na belte in khi a za tawk te cu sharing zong van kan tuah tuah ko u law mipi thazaang ngahnak ding caah khan khate kha ka van onh tau sih. Ka hin sia ceu nang nih van kan va ka let hmasa law cuti cu nangmah na live i thlacamnak nih Pathian rian na ṭuannak zeitluk in dah an bawmh. Okay. A pakhatnak ah thlacam Khrih ka Khrihfabu nih khin thlacam hlah, nang cu thla zong cam duh hlah, rawl zong ul duh hlah, thawngṭha tu chim ko, khi a leng tu rak kan leng hei ti hna sehlaw thil dangdang khi ah khin na caan pe deuh ko rak ka ti hna sehlaw Pathian rian khi ka ṭuan kho la lo. Pathian rian khi ka ṭuan kho la lo. Pathian rian khi i dinh hmanh khi a fawi deuh hnga tiah ka ruah. Hika hin ka u Levi nih a chim bantuk in khan thla kan cam lomi nih a langhtermi cu kanmah kan i rinhnak le Pathian nang cu um ko ti te Pathian va chiah khi si. Thla Pathian rianṭuantu nih thla pakhat te hi kan cam a si ahcun kan rianṭuannak ah hin thil dang vialte nak hmanh in tampi a za cang tiah ka ruah. Thlacam nun ngeih i thlacam hi a biapi ngai. Atu ah hin ka Khrihfabu member zong nih tampi a zohmi an um i kan si lo ning kan i chim ah khan cun ningzak zong ka si lai te. Kan Khrihfabu ca kan theih ngai fawn caw. A kan theih ngai fawn i pawngkam minung hna ca kan theih ngai caw. Kei hi ka Khrihfabu zong nih khin an ka theih lai tiah ka ruahmi cu thla ka cam i thawngṭha ka chim le thla ka cam lo thawngṭha ka chim khi ka Khrihfabu zong nih an theih tiah ka ruah. Thawng thla ka cam lo cun thawngṭha ka chim kho lo. Keimah hmanh khi ka si a vang, ka lungre a thei. Tikhin ka um. Kei hi thok i biahmaiṭhi ka chim cang bantukin thla ka cam ah khin thil dangdang healing power maw thil a thu sanmi hawi nih an tuah khawhmi khi Pathian mi hman le thil a tak kho taktakmi vawleicung khuazak ramkip i va kal i a larmi va si thawngṭha chim i a larmi va si te Pathian rianṭuan a larmi va si khi zeitik hmanh ah thla ka cam ah khin Pathian ka hal bal lo. E Pathian ka halmi ka hal lengmang mi cu Pathian rian ka ṭuannak ah hin Bawipa zeidah ka palh ka palhmi um maw timi keimah ka nunnak kha discernment ka ti la cu ka chimmi mi a hmaan maw na bia ka chimmi a hmaan maw ka cawnpiakmi a hmaan maw Khrihfabu na Khrihfabu na ka zohter tikah hin ka cawlcang ka umtuning na rian ka ṭuan ning a hmaan maw ti khi keimah khi self exam ka ti la cu mah le mah i checknak Pathian ah a bia chungah mah le mah i checknak ca khin thla khi ka cam deuh. I thawngṭha ka chim tikah zumh awk tlak tein le Paul nih a ti bantukin Pathian bia ka chim tikah ralṭha tein hmaan tein ka chim khawh nakhnga ding caah Khrihfabu pawl thla ka campiak ti khin Paul nih a ti tawn hna. Hi thla ka cam tikah khin ka cam bikmi cu Pathian na bia zumh awk tlak tein ka chim khawh nakhnga ding caah rak ka bawm. Ka theih ka fian khawh nakhnga ding caah rak ka bawm ti khi thla ka cam pengmi khi si. Cu i ka cam lo bak a si ahcun thawngṭha ka chim ahhin ka celh bak lo. Thawngṭha ka chim ka celh bak lo. Zei ka chim zong ka kai thei lo. Kan chim caan cu nanmah zong nan chim caan cu um cio ko la tiah ka zumh. Thlacam lo bak i thlacam sawh lawng khi si lo. Rawl ei lo i rawl ulh lo in thlak thawngṭha chim kai timh a si ahcun ka nunnak ah hin ka hul ka ti la cu ka hul ka kal kho bak lo. Pathian zong khi um hnga maw Pathian zong nih thluachuah hnga maw ti tiang zong khin ruahnak he keimah le keimah cu ruahnak hi ka ngei tawn. Thlacam hi keimah ka nunnak ahcun tha cu ka cam ko natein ka thlacam hi a tlawm tiah ka ruah. Rawl zong hi ka ul ko sinatein ka ulhmi hi a tlawm tiah ka ruah rih ko. Pathian sinah cam deuh rih, ul deuh rih hi keimah zong a rian thiang ṭuannak ding caah hin a biapi ngai ko rua tiah ka ruahmi kha a si i keimah zong nih cu ka tuahmi a si i kan Khrihfabu zong nih an theihmi te si ko ka tuahmi te si ko ti kha van langhter ta ka duh i thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian rianṭuannak ah thla na cam lo a si ahcun thlacam hi a lakka tein pekmi si. Bible siang kai hi a lakka si lo. Bible siang na kainak ding hin caan tampi na pek a hau. Caan tampi sianginn ṭha maw biatak tein tangka chawva dih in na cawn a hau. Sihmanhsehlaw thlacam hi cu Pathian nih amah hrimhrim nih a tuahmi a si kha a tuahmi kha a tuahtu Thiang Thlarau kha Khrih Thlarau kha kan chungah a um caah hin thlacam nun zumtu a simi paohpaoh nih cun thlacam nun kan ngeih awk a si i thla kan cam awk a si i a hlei in Pathian rianṭuantu nih cun thla he kan cam hrimhrim awk a si. Thla cam lo ahcun Pathian rian a ṭuan cangmi hmanh nih thla ka cu thla cam kho phun ka si lo na ti a si ahcun khi a nu ni tein ka ti lai cun kawl ka hal ahcun a niamnak tein pastor rian zong khi dinh ding si ko. Thla na cam khawh lo cu pastor rian din bak ding si. Thla na cam khawh lo minute panga thla na cam khawh lo cun na rian ṭuan na phuah bak ding khi nai dinh bak ding khi a si. Cun thlacam a sau tuk tiah mi a soimi Pathian rianṭuantu pakhat na si a si ahcun Pathian na rianṭuannak khan nai dinh a hau i Pathian sin tu ah khan nangmah kha thlacam a sau le sau lo cu mum ko sehlaw thlacam zeitluk in dah a herh Pathian rianṭuannak hin thlacam loin a si khawh lonak kha na theih hnu tu ah khan ministry ah khan luh ṭhan ding a si ti khi thazaang pek kan duh hna. E thlacam cu Bawipa nih a kan fialmi a si. Amah zong nih a tuahmi a si ti kha an dihlak sinah van chim ta ka duh tampi kai lawm. A ṭha bak sia cio na chimmi awnem a te si ko na batin a pin taktak thla ka cam kho lo timi cu i din bak ding na timi he kei zong ka ṭhohkhan bak ve. A dang a dang ta pakhat nih van chap ve u law cucun kan van kal thluahmah ko hna lo maw? Sa cung na van chap la maw? Kei tun dah sa dawh ka van chim kha van chim ve nang. Na mute. I kei hi thlacam hi ka huam caan lawng ah cam ning law nikhat ah hin voi khat ka cam lo caan um men hnga tiah ka ruah. I asinain ka huam caan ka huam ruangah khan ka cam lo i ka herh caah thlacam lo cun ka si kho lo thlacam lo cun aa ka nunnak hi Pathian rian ka ṭuannak ah hmual a ngei lo san a tlai lo ti kha ka ka hngalh ka theih caah khan thlacam ah hin caan kaa pek i Cucaah cun ka huamnak inn khan ka kal si ahcun cam lo ding kha mi tam tuk kha skip hau ding khi ka si caah kei cu thlacam caan te khi appointment bantukin cu tik cu caan ahcun thlacamnak te hi ka hmang lai ti khi kaa tuah i kha caan tiah khan ka ka huam lo zongah ka herh caah khan thlacamnak kha caan ka hmang tawn timi te kha van chim ka duhmi si i siasai lo na van a van chim bantuk khan caan tampi thlacam ah khin bia zong a chuak kho a chuak bak lo huam lo caan feeling um lo caan bak kha um tik i khi caan ah cun zeitindah caan ka hmang tawn ti si ahcun music worship music hna kaa phonh i kha hla kha ka sa kha pah khan kal pah khan dir pah khan i chok pah hna khan thla ka cam i khatik hla hla nih khan tampi kha thazaang a van ka pek i kha ka thlacam kha a van luang ṭhan thlacam awk kha ka van thei ṭhan. Ni cun pakhat cu ka hmang cheu a caan ah cun Bible ca ka rel i Bible in khan thla ka cam. Zeitindah si ti si ahcun tahchunhnak ah Salm 23 hna khi kan rel si ahcun Bawipa cu tuukhal bantuk dah ka vengtu a si ka tiah kan van rel kan van relmi khi Bawipa tuukhal bantuk in ka tuukhal na si caah nifatin te na ka veng caah kaa lawm ti khan thlacamnak khan ka van thleng i cangkhat hnu cangkhat te khan khat te khan Pathian bia in khan thlacamnak hi ka van ngei tawn le a dihlak in Bible cang paoh kha thlacamnak ah khan thleng awk le tuah a har ve ate ka kha thlacam awk a ṭha lo si ahcun ka rel le a ṭhatnak le ka lung a van suaknak paoh kha thlacamnak in khan ka ti khan caan ka hmang tawn le ka kha keimah nih thlacamnak ah ka kar ka hlan cuahmah liomi cu a si timi te kha kan chim duh mi si. Tawi tein ka zong ka van chap ve la. Thlacamnak kong hi tampi chim ding a um. A biapi tuk tiah ka ruah caah kei zong kum thar kan van phak bak khan January in February thla tiang hi zarh fatin te thlacamnak kong hi ka chim kan Khrihfabu a siri tein. Le kei zong study ka tuahmi, ka nunnak ka tonmi chungin tampi hi chim ding a um tiah ka ruah le caan nih a kan pek lo ruangah khin biapi deuh tiah kan ruahmi tete tu kha chim khawh kan van i zuam la. Le Khrihfabu nih pastor nan kan lak tikah hin rian nan kan chiahpiakmi a um. Le cu nan rian nan kan chiahpiakmi cu Bible nan i zoh i nan kan chiahpiakmi maw an si, cu si lo si le ke nan ruahnak in dah hihi an tuah awk a si tiah nan kan chiahpiakmi a si ti cu ka thei lo nain pastor dirhmun in Bible ka cawn ning le ka fian ning ahcun pastor kan rian vialte lakah rian biapi bikmi cu thlacamnak le Pathian biachimnak hi a si. Le atu America ah Lai pastor tampi kan busy tuk. Appointment kan in zulh hna, ca kan in holh kan in lehpiak hna, form kan in fill up piak hna. Nan duh herhhai tampi kan in tuahpiak hna le kan in zulhkhanhnak hna ruangah hin America Lai pastor hi thla kan cam awk tluk in kan cam kho lo. Cu nih cun kan ministry ah effective lonak kha a chuahter. Le atu ah hin chim ka duhmi zeidah a si tiah cun pastor kan rian ngan bik cu thlacamnak le Pathian biachim phuannak a si caah hin Khrihfabu nih zei ka ti lai chim ko ning law. Chim ko, chim ko, nan bu zong nih thei hna seh. Chuah, chuah, chuah. Chuah, chuah ko. Lai. Van chim ko ning law chim ka duhmi cu kan pastor te hi a hman zia kan thiam hna lo a si ahcun te rian khinh zia le a hman zia kan thiam hna lo si ahcun an rian biapi bik khan rak tlolh. An rian biapi bik an tlolh ah khan cun amah pastor zong kha an dam lo i Khrihfabu zong kha an dam lo. Lamkaltu a ngan paruknak zawn ah kan hmuhmi cu lamkaltu hna cu thlacam le thawngṭha chim kha a si. Cucu lamkaltu hna nih an kaa bak an chimmi si. I lamkaltu lakah le cu zumtu hmasa hna lak i buainak a um tikah lamkaltu pawl kha an rak fial hna. Lamkaltu in apostle, tucun elders, prophet, apostle, elder tin Khrihfabu hi a kalmi si. Lamkaltu chan a si tikah hruaitu hna bantuk dirhmun rak um caah khan an va fuh hna i lamkaltu pawl an timi cu hi bantuk nan piahtana pawl hi cu kanmah nih caan pek kan in phisin piak hna ding a si lo. Kan in phisin piak hna dih a si ahcun zeitindah thla kan cam khawh ti lai? Pathian bia kan chim kan, kan rel khawh ti lai. Cucaah cun Nanmah lak tu ah Thiang Thlarau in a khatmi fimnak a khatmi minung pasarih in i thim u law anmah tu nih hin in tlangtla hna seh. Atu chan holh ka chim si ahcun appointment in zulh piak hna seh. Nan ca in fill up piak hna seh. Form in fill up piak hna seh. Holh in leh piak hna seh ti khi si. Kanmah nih hin kan caan vialte hi thla kan cam lai, Bible study kan tuah lai i thawngṭha kan chim lai ti kha lamkaltu hna nih an chim duhmi cu si ko. Le tuchun ni Lai Khrihfabu pastor kan dih keimah tal chih in kan dihlak caah hin a biapi taktak tiah ka ruahmi si. Pastor pahnih pathum hna kan umnak an umnak hna cun ai ning deuh na tein pastor pakhat lawng hna ṭuannak Khrihfabu ahcun khakha Khrihfabu nih fakpi in kan ruahpiak hna awk a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Tawinak tein cu man si ko seh tampi kai lawm. Ah, ṭha tuk, ṭha tuk. Shelly vai van peh ve tuah. Se uh, thlacam he Bible ca kan zoh ahcun uh, vei an ai thawk i Genesis an ai thawk i Biathlam tiang ah khin thlacamnak kong lawng te khi si ti usilaw kan palh men lai lo. Pathian minung thla a cammi an um bal uh, thlacam lomi an um bal lo. Pathian minung paohpaoh cu uh, thlacammi an si dih i uh, Jeremiah lebang cu Jeremiah ṭahnak khi mu Jeremiah lebang cu thlacam paoh ahcun a ṭap peng. Le cucaah Jeremiah hna khi ṭahnak hla an timi khi uh, cucaah cun a biapi tuk hringhran. Uh, Pathian mifa nih uh, a bikin hruaitu pastor nih thlacam ti lo hin cun a pit. E keimah nunnak zong ah tu e hika uh, sia cio le sia cung nih an chim bantukin uh, ka nunnak ah thla ka cam lo ah hin cun thawngṭha chim ning khi uh, khi a khar bak ngai khar. Uh, Bible study i tua len zong ah khin chim ding bia a vum ko zong ah khin chunglei ah khi guilt timi mu uh, khi zei se guilt uh, chunglei ah phuhrumnak pi khi a um. Phuhrumnak pi khi um i chunglei ah thlarau nih khi bia kan chim i thla na cam lo he na fimnak nai rin he na study nai rin he na thiamnak nai rin he timi khi chunglei biachimtu um. Cutikah cun phuhrumnak hi um cang. Le cucaah cun keimah hrim ka nunnak hrim zongah thlacam loin thawngṭha ka chim khi um ṭheo tawn i khi um poah ah khin phuhrumnak in ka khat i Bawipa hmai ah khin a hnu ah kun in Bawipa ka ngaithiam ti ngaithiamnak in khin Bawipa hmai ka kun ṭheo tawn. E cucaah cun a herh tuk hringhran thlacam lo nun cun vei siasa lo nih a van chim bantukin zeimat caan ah kan nunnak ah vei khi kan rocar tuk caan te khi um ṭheo. E khi bantuk kan rocar ah khin kei cu zeidah ka tuah ti si ahcun ka nunnak ah Thiang Thlarau nih zeimaw zeimaw ka nunnak rian a ṭuan hlan tiang khi ka kun ko thla ka cam ko. Bawipa ka nunnak a rocar. Nangmah nih Bawipa na kumpi lo cu a si hrim lo. Na kumpi nain na present kumpi nak kha ka nunnak ah ka tep kho lo. Bawipa ka rocar. Ka nunnak ah bia le hla um lo, thathawnak um lo, zeihmanh um lo Bawipa. Nangmah nih please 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 tiin Bawipa hmai ah ka kun chih lengmang e. Cun a hnu ah cun ka mitthli khi a vun tla cang. Lawmnak mitthli khi a tla cang. Le mi tampi cu khi thlacam khi thla kan cam i kan rocar ah khin Pathian nih thinlung tel loin thlacam cu a kan cohlan lai lo. Cam lo lawlaw in um ko ning. Ti ruahnak kan ngeihmi khi khuachia hlennak si, Satan hlennak si. Kan rocar ruangah dakaw Bawipa hmai ah kun deuh ding kan si cu. Kan rocar ruangah dakaw Bawipa ka zaangfah ko tiin kan ti deuh ding khi a ra si. Ka lung aa tel lo ti a ngah lo. Kan lung aa tel zongah kan lung aa tel lonak kha Bawipa sinah langhter i Bawipa ka lung aa tel lo ka rocar Bawipa ka zaangfah ko ti deuh in Bawipa hmai ah kan kun deuh ding khi a ra si timi zong kha keimah zong nih tawi tein cucu van chap chih duhmi cu si. Thank you, kan lawm. Tuan deuh Sia Irene nih a chimmi Sia Van Neih Bik nih a chimmi kha kan van kan van tackle ṭhan tuah lai maw? Keimah zong nih va kha tackle ka duh ngai. Pastor a si lomi dirhmun tein van in au piak zong hi ka duh ngai hi. Keimah pumpak in crusade le thawngṭha chim an ka sawm tikah nithum ni lawng khi ot ka duh kei cu. Zeiruang dah nithum ni lawng khi ka ot ti a si ahcun nikhat ni le nihnih ni hi ka thlacam caan si. Nikhat le nihnih ni khi zei kan ti lai. Akasa tama cu training an tuah a hau. Weight lift an tuah a hau. Makhat an an caknak si i kha training an tuah hnu i lente an i celh cu a let in an ṭhawng. Cucun an thiamnak zong kha a zor hlei lo. An duh ning tein an cawlcang khawh. Cu ve bantuk in nikhat le nihnih ni hi thlarau lei i training ka tuah ni te khi a si i cu Pathian hmai kun caan te khi si. Le a tuan deuh rak ra ko an ka ti zongah kei cu no ka ra kho lo ee nikhat ni hnih cu dinh caan rak ka pe u. Cu i Pathian bia lawng te i chim peng hin cun zeitin hme ka celh khawh lai ti khi ka ti hna i cuti cu ka hin pastor pawl zong tha pek kan duh hna. Khrihfabu zong nih hi Khrihfabu hruaitu a ngaimi nan um si ahcun nan pastor le te hi a tlawm bik zarkhat ah ni hnih tel hi cu taksa lei in i dinh caan, thlarau lei in an van i sersiam, an van i hrin ṭhan caan te khi nan pek hna bak ning a si. Kha Monday or Tuesday hi cu thlacam ni siseh law hohmanh nih emergency taktak ti dah lo cu nan rak chawn lai lo. Appointment zulh zong kha nan zul ter lo, midang nih zul ko hna seh. O khi te te khi nan ruah piak hna lo si ahcun rocar bu in thlarau zaang i lak lo bu in thawngṭha an chim tikah a nung fawn lo. Le an nun lo tikah le a soiseltu cu member ṭhiamṭhiam kha nan rak si tawn tikah khin thlacam caan le Pathian hmai i kun caan ti hi cu nan rak serpiak hrimhrim lai le nan serpiakmi te zong kha upat ṭihzahnak nan rak ngei lai ti kha van chim ka duh. Keimah pumpak zong in Pathian rian ka ṭuannak ah hin ka taksa siseh ka thinlung a rethei tuk caan hi um. Kei he Bawipa nih a ka zaangfah ramkip ah ka phan. Sihmanhsehlaw khual ka tlawnnak tete ah siseh a hlei in tu lio i kei ka problem bikmi cu maw ka chimh hmanh lai nih chuak zong lo ko lai nain khual ka tlawn tuk tikah atu lio i Pathian rian ka ṭuannak i retheihnak a ka pe biktu cu vanlawng delay bak khi si. Vanlawng an van delay cangah hin cun tahchunhnak ah nikhat ni phan ding hna khi nithum ni lawng hna ka va phan. Khi ve lo state aa sign lo mi pi hna khin ka va riak. Khi pawl ah khin ah tiah khi ka vuivai ka zai caan khi tampi um sihmanhsehlaw Pathian rian ka ṭuannak ah kha bantuk tete ka zai caan zongah ka huam lo caan zongah huamnak a ka pek ṭhantu, ka zai tik caan zongah hin Pathian thluachuah a ka relter ṭhantu, ka ngaihchiat zongah ka ngaihchiatnak mitthli a ka hnawttu hi Pathian a si i cu Pathian cu zeitindah cuticun rian a ka ṭuan a ṭuan ti si ahcun thla ka camnak ah hin si timi hi nan sinah fakpi in van chim ka duhmi cu si. Cuti cu kan siat cung siseh, siat cio siseh, nan Khrihfabu nih hin thlacam kholo tiang in an in thawh ve ma? Sia sia cung cu ve retreat kan kal lio ah khan phone ai chawn peng ko kha. Retreat hmanh ṭha tein an kalter ko. Retreat man thi ṭha tein ve va caan a hmang kho lo. Khrihfabu kha lam hlan bakin form bakin kha cucu van tuah cu van tuah van ti hna i phone chawn peng ko hna i amah nih van chim tuah selaw. Taksa lei in herhmi van bawmh bak ve hna lo ah kan cun Pathian bia kan chimmi zong kha an cohlang lo caah khan cu taksa lei zong kha an sinpi khawh nak hnga ding caah van bawmh cu a hau pah contract kha van i zoh thiam ngai hau i rak ruah la khakha tu kanmah Khrihfabu kong ah cun van chim ka duhmi si le ah kannih Khrihfabu hi a lei an kan thei ngai ka ti lai cu nikhat ni paoh khi ka senior pastor he nikhat ni paoh khi kan i din kan ti lai cu thla kan cam i mah khan cun kanmah le duh herh ah kan um ko. Zingka te kan i tong i pakua in pahra tiang maw 12 tiang bantuk kha bia kan i ruah ṭi zeidah a herh tu zarh chungah timi bantuk kha feedback kan i pek i kan thawng chimmi kha zeidah a lawh ti zong kha sharing hna kan i tuah thla kan cam ṭi ka ti khan nikhat ni kha caan kan hmang ni hnih ni in appointment zul hram kan van i thawk i nilini khi inn lak thlacam va ah kan i chawk inn lak thlacam va caan deuh ah khin nilini khi kan i ser i ningani khi kan i tong ṭhan i thawngṭha kan chim dingmi zeitindah caan kan hman lai timi pawl kha sharing nak le thlacamnak kan ngei ṭhan le kan Khrihfabu cu tikhan kar kan hlang cuahmah lio si a ṭha ngai ko tiah ka ruah. Mino pastor an in lak tikah sia cung mino min in khin teh thlacamnak program khin nan ngei kho ma? Mino pastor hi 2018 khan si i nai nikum in khan assistant ah ka van lut i ah mino hi niruk ni chiar paoh pumhnak kan ngei i mino pumhnak kan ti na ti kan nih bu hi cu mino he bupi dihlak tein kan i fonh dih ko. Nubu pumhnak zong ah khan member dihlak kan i pum dih ko le pumh khawh in khin thlacamnak worship cawng pa in khin thlacamnak kan van hmang ṭi hna. Mithlei nga na cheu caan ahcun pakhat ti bantuk khi mino he thlacam ṭinak kan ngei. Cu lo cu amah mino tetet tein cun thlacamnak kan ngei lo i ning ni ah khin ano deuhmi high school pawl level khi Bible study tuahpi hna i amah pawl tu khi thlacamnak le Bible study khi ning ni khi ngeihpi ṭhan hna. Ṭha ṭha. Si cio ta. Kan nih Khrihfabu he thlacam ti ah khan cun thazaang thazaang pek ko. Keimah zong thla thla ka cam la, mah cu mah cun kal la ka ti ah khan cun an lawm tuk lehlam ti la cu an lawm. Thlacam hi cu biapi bik ah a ruatmi lawng te an si. Thlacam hi cu a cam lo bakmi zong hi biapi an ruat cu. Cu cam bak lomi zong biapi bak ah an ruat. Cam lomi nih khin pastor nih cun thlan cam bak awk si ti cu an ruat ve ko te ko. An ruat bak an ruat bak. Cam hi a ṭha ti zong hi hopoh nih kan an ruah cio ko rua tiah ka ruah. Thla zong a cammi an tampi ko rua tiah ka ruah. Kannih hi nikhat ni khi a zei ngaingai in thlacam caan hi ti bantuk hi kan ngei lo. Kan ngei lo. Nihnih ni nihnih ni tu khi hmunkhat ah staff pawl thlacamṭinak zingka pahra in zanlei pakhat pahnih tiang hrawnghrang khi thlacamṭinak le ministry kong i ruahnak kan ngei. I Mino mino tu hi kum khat ah voihnih zan khuadei camnak khi kum khat ah voihnih kan ngei. Rawl camnak khi kum khat ah voihnih kan ngei le nithum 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 chung hiti bantuk khi tikhin khi dang ah tlang hiti bantuk hna kan kal. Tikhin si ministry cio zong in khin rawl camnak hiti bantuk khi an ngei ko, kan ngei ko ti kha van chim ka duh. Mah kha na biahalnak si ko lo ma? Si ko. Cun hitin siseh, Khrihfabu nih zeitindah thlacamnak program hi tha kan pek khawh deuh lai? Zei bantuk tu nubu rawl thlacamnak kal peng zong hi cu hmual a ngei maw ngei lo ti zong cu van chim usih law. Zeiti deuh in dah introduce van tuah tuah usih law minung zong hi zeitindah an chuah deuh khawh nakhnga idea he van i share cio tuah hna usih. Hihi ka van chim hmasa la aw. A pakhatnak ahcun thla kan cam ning hi kan thlen kan thlen a herh tiah ka ruah. I thlacam thla hi a thawk ka chimmi kha thla hi cu kan cam pah ngai ko Laimi hi. Thla hi kan cam pah ngai ko. Kan tampi kan cam rih ding si ka ti la mu. Cam, tampi cu cam kan i duh rih e. Sinu cam lo bak cu kan si lo. Thla cu kan cam pah ko. Kan chim bantukin natein thla zeitindah kan cam timi tu hi biapi ngai tiah ka ruah le thla kan cam te zei ruang ah dah tuzarh tuzarh hna thla kan cam i hmaizarh hna kan rat ti lo. A cheu cu zarkhat thla an cam i a voi khatnak thlacam an kalnak ruang bak ah khin zeitik hmanh ah thlacam fumnak thinlung a ngei ti lomi hna an um cu. Khi bantuk khin um ko. Zeidah a si timi kan problem te khi kan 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 tlaih ngai hau rua tiah ka ruah. Thlacamnak khi mi kong ceihnak a si lo hei ti bantuk maw asiloah zei nih dah thlacam kan kal tikah thlacam duh ti lonak a hmaizarh i kal ṭhan duh ti lonak a kan pek timi te zong khi biapi bik ah kan ruah hau tiah ka ruah. I thlacamnak hi cu pakhatnak ah kan improve khawhnak ding ah kan ṭhancho khawhnak ding caah cun pa nih cam awt usih law ti hi a bik ah a bik in si ko. I pakhatnak ah Khrihfabu ah pastor nih hin thlacam hi hruai seh law ti hi keimah ka ruahnak te. Pastor nih camnak hi hruai seh law pastor nih hin a bawmtu hna i chiah hna seh law Khrihfabu cu a ṭhangcho ko lai tiah ka ruah. Pastor hrimhrim thla kan cam ahcun member cu thlacamnak lei chungah kan luhpi ko hna lai ti kha ka ruahmi pakhat pakhatnak van chim ta ka duh. Ina pahnihnak ah Thawk i ka chim cang bantuk khan thla cu kan cam pah ko Laimi hi sinatein zeitindah thla kan cam timi hi a biapi taktak ah ka ruahmi si kei cu. Zeitindah thla kan cam, zeitindah Pathian sinah kan hal timi hi a biapi bik ah ka ruahmi cu si. I caan tampi cu thla kan cam tikah Baibal ningin khin thla kan cam tuk lo. Thla kan cam tikah Pathian hi a hal deuh peng in kan hal tiah ka ruah i kanmah tu khi Pathian tu khi Pathian tu khi kanmah i kan rianṭuantu kan sal bantuk phun ah khin kan hman rua tiah ka ruah laimi khi mu. Thla kan cam tikah Pathian tu khi kan tuahpiak ti tu khin kan ti deuh tiah ka ruah. Pathian zeidah tuahnak tuahpiaknak kan duh khi pumpak kan nunnak zong siseh, innchungkhar nunnak zong in siseh, Khrihfabu le miphun nunnak tiang zong in khin a pakhatnak ah Bawipa nih hin zeidah tuahpiak kan duh timi khi kan ruat tuk lo tiah ka ruah i cu kan ruat khawhnak ding caah kan tuah khawhnak ding caah cun biblical prayer kan ti lengmang mi Bible ah hin zei bantuk dah zeitindah thla cam hna seh ti a kan duh ti hi kan fian i pemh bu tein thla kan cam le Pathian nih ka hal hna seh a ti ning tein thla kan cam ahcun kan Khrihfabu zong a dam ko lai, pumpak kan nunnak zong a dam lai i kan miphun zong a dam lai ti hi kei ka zumh bakmi a si. Biblical prayer, Bible ning tein, Bible cawnpiak ning in thla kan cam i ahodah thla cam seh a kan ti, kha thla cam hna seh timi a kan timi nih khan thlacam kan hruai a si ahcun fialmi nih khan kan van ot hmasa a si ahcun a hnu i kan nupi le maw kan fale maw kha vialte kha thlacamnak chungah thlarau lei ah Khrihfabu ningpi zong in chungkhar zong in pumpak zong in kan ṭhang ko la ti khi kei cu ka ruah ning ka si. Tampi kai lawm. Siat cung van pe ko nangmah nih. Simo siseh-law. Ah fawinak cun kan pemh a hau. Thlacam hi kan herh bak ti kha kan pemh a hau. Kan pemh lo sia khan cun thathawhnak men lawng khan cun zarkhat chungah hin kan cam hnak cam lo ka tam deuh lai. Cucaah cun thlacam hi a herh bak kan herh bak ti kha kan pemh hnu sia cun kan huam lo zongah khan kan herh kha kan herh ca kan cam lai. I a pakhatnak ah William Cowper nih a timi cu ka uar tukmi zeidah a si ti cun zum zumtu a der te khi a khuk aa bil tikah Satan a thinphang tuk tiah ti Satan a ṭih tuk tiah ti. I thla kan cam lo a si ahcun Satan nih hin a kan ngamh tuk a kan ṭih lo tuk ti hi van chim ka duh. Thla zingka kan thawhka te ah thla kan cam lo ah zeidah Pathian khi kan ti ti si ahcun a fawinak in kaan cung kan chim lo natein zing kan thawhka Pathian sinah thla kan cam lo si ahcun Bawipa tuni cu kaan herh lo tuni cu nangmah nih umpi ka hau lo nangmah lamhruai ka herh lo kan ti bantuk khi si thla kan cam lo tikah cucaah cun thla kan cam hi kan herh thlacam hi kan herh tuk ti kha kan pemh a si ahcun kan huam lo zongah khan kan herh mi cu tuah lo in khan um khawh um lo awk a ṭha lo caah a pakhatnak ah kan pemh a hau ti kha van chim ka duhmi si cun thlacam hi thluachuah hmuhnak thluachuahnak a si thluachuah hmuhnak a pakhatnak ah minung le Pathian an umṭinak kan zoh si ahcun Pathian i thluachuahnak kan hmuh cu Adam ah khan a si i Pathian Adam khan umṭi tikah zeidah si cun Pathian nih mipa amah lawng um hi a ṭha lo tiah a ti i thluachuahnak a pek kha kan hmuh. Cucaah cun Pathian hmai ah God present ah khan kan um i thla kan cam si ahcun Pathian nih thluachuahnak taksa thinlung thlarau thluachuahnak kha a kan pek hrimhrim ti kha van chim ka duh. Cucaah cun thla Pathian hmai kan kun tikah hin thluachuahnak kha Bawipa nih a kan pek timi te kha van chim ka duh. Cun hruaitu Khrihfabu chungah ka kan hlang khawhnak hnga ding caah cun a hlei in hruaitu upa pawl nih hmai ah kan kal hmasa hau. Pastor in Khrihfa upa in hruaitu kha hmai kan kal hmasa hau. I cucu hruaitu hmai kan kal hmasa nak kong cu Bible ca tein tlawmpal te van char chih ning law. Cucu Joel a ngan pahnih a hme hlei ngan hlei sarih kan zoh si ahcun Zion ah muko kha tum tuah u, bawi rawl ulh kha thanh u law biaknak pumh kha au tuah u. Hmunkhat ah mi kha pum hna u, a thiangmi pumhnak kha tim u, upa kha au hna u, ngakchia zong kha pum hna u. Aa ṭhika te mi hna hmanh kha an khaan chung khan ra chuak hna seh. Ra chuak hna seh, Bawipa rianṭuantu tlangbawi hna kha innleng le biakṭheng kar ah khan Dir hna sehlaw ṭap hna sehlaw Bawipa na mi nangmah na mi hi run kan zoh tuah. Miphun dang nih capo an kan saih. Zeicahdah nan Pathian cu a um zei sorry khuazei khuazei ah dah nan Pathian cu a um kun an kan ti hnga lo tiah a van ti a van pe ṭhan i a hme 28 nak ah a van pe ṭhan mi cu cun cu hnu ah cun mi vialte kha ka thlarau ka toih hna lai i nan fapa hna le nan fanu hna nih ka bia kha an chim lai tiah a ti. Hika zawn ah khan a hramthok deuh ka van rel mi ah khan kan hmuh mi cu upa kan hmuh, tlangbawi kan hmuh, hruaitu rianṭuantu kan hmuh. Kha hna nih khan thlacamnak kha an hruai hna si ahcun ti a hme 28 ah cun nan fanu nan fapa hna kha Pathian bia kha an theih lai i Pathian bia kha an chim lai tiah a ti. Cucaah cun fanu fapa hna nih Pathian kan mino chungin Pathian a ṭihzahmi tampi an chuah khawh nakhnga ding caan hruaitu hna nih hmai ah kan kal hmasa a hau. I thlacamnak zongah khan hmai ah kan kal hmasa a hau i hruaimi member hnak zong in hruaitu kha thla kan cam deuh dingmi kha a si. I mi tampi Khrihfabu kan Laimi hruaitu tampi cu hruai si loin an hnu lei tu khin a hot in kan hot hna i Pathian bia lei ah khan kar hlang ding hmasa dingmi kan si. Thlacamnak lei ah khan hmai a kal hmasa dingmi kan si. Cucu Jesuh Khrih nun ah Matthai ngan 26 a hme 30 39 nak ah kan hmuhmi cu Jesuh zong kha hmailei ah khan a van kal khunnak kha kan hmuh. A hlat deuhnak ah khan a kal. Cu Gethsemane dum thla camnak ah khan si i hmailei ah khin tlawmpal a va kal i vawlei ah a bok i ka pa a si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak ko sihmanhsehlaw keimah duhmi cu sil hlah seh nangmah duh bang in si ko seh tiah a ti. Le ka van chim duhmi cu Jesuh Khrih le zultu hna Gethsemane dum ah thla an cam i asinain Jesuh Khrih cu hmai deuh ah khan a hlat deuhnak ah khan a va kal i amah te lawng in thla va camnak kan hmuh. Chim duhmi cu hruaitu hna hi member hnakin kan hruaimi hna hnakin kan thlacam nun zong a tam deuh ding si i thlacamnak lei ah khan kar kan hlam hmasa dingmi kha a si timi te kha van chim ka duhmi kha si. Le Ah, thank you. Tha tuk. Hruaitu bak hau ko. Yeah, yeah. Ai kei kei ka van chap rih lai cu. Van chap ka duhmi cu tu sia cio le sia cung nih an chimmi te kha tlawmpal te emphasize van tuah piak ka duhmi hna cu pastor hruainak in thlacamnak hi Khrihfabu um ding si timi kha si. E atu Khrihfabu te pawl ah khin thlacamnak nubu thlacamnak hi pastor nih an hruai hna lo. Anmah nubu le nubu tu kha pakhat le pakhat kha an i thiah hna i cuticun thlacamnak program te khi an tuah i le thlacamnak program paoh hi cu tu i saya saya Van Nei Bik Khrihfabu i thlacamnak zong ka cawnpiak hna i he tiin ve thlacamnak ka hruai hna ti bantuk tein pastor hrimhrim nih hin thlacamnak cu hruai bak ding. Cun a hruai lawnglawng si loin pastor nih hin cu thlacamnak kong he a ṭhat zia, Baibal nih a kan cawnpiak zia, Pathian nih a kan chimh zia, kan Khrihfa kan nunnak kan herh zia he pastor hrimhrim hin atu le tu hin nolh lengmang in Khrihfabu ah pulpit cungin chim lengmang ding a si. Cun cu a chim lengmang mi kha zeimaw caan ah nawlnak bantuk in a chim lai, zeimaw caan ah sik bantuk zong in a chim lai, zeimaw caan ah mitthli zong in a chim lai. Khi Khrihfabu an chuak lo tikah kha Khrihfabu an chuak lo tikah khan zeiruang dah Khrihfabu nan chuak lo ee tiin duhfahnak nganpi he Khrihfabu kha a sik caan um lai. Khi zei ka ti lai information sawsawh si loin Khrihfabu thla kan cam kan herh, nubu thlacamnak ah chuak u, cu thlacamnak ah chuak u ti sawsawh men si loin duhfahnak nganpi he thlacamnak kong kha pulpit cungin aupi lai i cu aupi mi kha duhfahnak ngan taktak he sik a haunak zawn ah siknak aw tein a si hna lai i thawngṭha chim lai i lem a haunak zawn te ah lemnak in thawngṭha chim lai i cuticun mipi kha a hlethlauter hna lai. Atu cu zeiruang dah kan thlacamnak Khrihfabu a tlawm ti si ahcun pastor lila hmanh nih thlacamnak kong an chimmi hi a tlawm i thlacamnak kong a kan cawnpiak tik zongah khi information sawsawh men bantuk mu thlacam a ṭha Khrihfabu thla kan cam ding a si ti sawsawh men ban bantuk khi a si. hmual um lo an bia chim khi hmual um lo mi nunnak ah khin rian a ṭuan lo an bia chim khi. Cucaah cun pastor nih cun biatak thlak in pulpit hrimhrim ah thlacamnak kong he biatak tein a Khrihfabu he a cawnpiak hna lai i thlacamnak hi amah hruainak bak in a kal lai ti kha cucu pakhatnak. Cun a pahnihnak ah thlacamnak kan tuah tikah khin kei Khrihfabu pakhat Khrihfabu pakhat ah thlacamnak ka kal i Nazi pathum te khi cam khi si. Wednesday nithum ni paohpaoh ah zanlei paohpaoh thlacam si i cucu kei thlacam ka hruai hna i kha Khrihfabu hna ka ti hna i Khrihfabu hna ka van ti hna cu tampi khi an lawh men lai. Khi minung pahnih pathum te khi an si. Minung pahnih pathum te khi thlacam ka van hruai hna cucu nithum ni zan zanlei paoh ah tuahmi si. Pastor nih a kan telpi. E thlacam ka hruai hna i kha thlacam a si caah bia tampi zeihmanh kan chim lai lo. Forfairnak bia tu le la kan chim lai lo. Khi a herh lomi khi biasau tuk kan chim lai lo. Thlacam ding kan rat ko caah thlacam bak kan hruai hna lai ka ti hna i cun Bible pakhat kha he tiin Bible kha khi ka rel ka relpi hna. Thlacam lai paohpaoh ah Bible verse pakhat kha kai thim i hihi thla kan cam lai paoh ah kan rel lai i thla lawng te kan cam lai ka ti i nazi pathum chung hi thlacamnak lawng tein caan ka kalpi hna. I khikhi a her ngai tin ka ruah i a ruang cu thlacam kan dih ah khan nubu chairman nih khan ka sin a ra i Sia Levi thlacam na kan hruaimi kaa lawm tuk ee kannih kan Khrihfabu cu tutan cu nangmah nih na kan hruai lai ti hna i can ka van thiah hna ah khin nazi pathum ah hin thla kan cam hi voi li voi nga lawng a si. A dang hi cu cawnpiak in khin an i lak i an bia hi sau tuk i he tin a kan cawnpiak i a herh lomi khi a kan chimh i cawnpiaknak khi a lo. E cucaah cun mi a ra tawnmi hna zong khi an huam ti lo i an ra ti lo i an ve tiin a ka ti. Le cucaah cun langhter ka duhmi cu thlacam a si ko caah khan thlacam bak kha hmainawl ko seh. Hruaitu hrim zong nih bia tam tuk chim lo ding. A herhmi ti dah lo cun thawngtha chim in chim lo ding. Sharing zong khi a caan te khi zoh thiam ding. Tete pawl maw cun thlacam ca zong ah a caan khi zoh thiam ding. Atu i Sia Bik nih a van chim bantukin Thla kan cam hna tikah thlacam cah tu nih thlacam cah zia kha a thiam hoi lo. Khi lai lei a dirhmun in khin a van i thawk i thlacam pakhat a ca ko dingmi khi minute panga hna rau. Mah nih khin hmaizarh ah cun mi a ṭhawl dih cang hna. An rak rau huam ti lo ti bantuk. Cuahcun khi thlacamtu hrim zong khi zeitindah thla kan cam lai ti khi a caan le thlacam zia zong khi thlacam cah zia cah zia zong khi kan thiam hau tin ka ruah. Cun a pathumnak ah a hmasa i ka chim bantukin Khrihfabu pi dihlak thlacamnak hi um sehlaw ti kei ka saduhthah ngai Khrihfabu nih. Hi Khrihfa Laimi Khrihfabu nih kan ngei bak lomi si. Le kum khat ah voi khat tal maw a tlawm bik ah maw si kho sehlaw voi thum voi li hi si kho sehlaw ka duh ngai nain a si khawh lo tuk ah voi khat hi cu tlolh lo tein kum khat ah voi khat hi cu Khrihfabu ning piin chungtel simi vialte thlacamnak hi um tuah sehlaw ti kei cu ka saduhthah ngai. Cucu pakhat. Cun a pahnihnak ah nubu thlacam um bantukin Pa bu thlacamnak zong hi a min bunh ve cang u law pa bu thlacamnak tiin min bunh in ministry khi um ve cang selaw ka duh. Takhan nu bu thlacamnak, pa bu thlacamnak tiin pahnih in um cang selaw ka duh. Mah nih khin tampi a remh men lai tin ka ruah. E pa bu thlacamnak tin bunh e Khrihfa upa voi thum zong ah chuak lo, thlali thla thum zong a chuak lo ahcun a Khrihfa upa ṭuannak bak in ngol ko seh. Ngolter bak ding. A ruang cu thlacam hmanh a huam ti lomi cu zeidah Khrihfabu a hruaimi cu ve a sullam cu um ti si ko lo mei. Cucaah a thla thla in rat a huam bak lomi Khrihfa upa ka cu phuah bak ding si ko, rian i dinter bak ding si ko. Tin ka ruah. Cucaah an min bak in nubu thlacam um bantuk tein pa bu thlacam um ve seh ti hi ka saduhthahmi si. Cun a palinak ah youth vei thlacamnak mino thlacamnak hrim zong he um sulaw ka duh. Hi tluk in choir choir hna he zarh fatin te kan remh kho si kaw choir khi nazi pakhat hrawng rau cu mu kan cawn le ve tak hi. Zarh fatin te choir hmanh hi kan cawn khawh si si ahcun zia thla kan cam kho hnga lo. Le mino youth department kan dam lo nak zong hi hi si ve. Choir nak hin a kan hnawk dih cicak in ka ruah. Thla kan cam ti lo. Cucaah cun youth hrimhrim nih hin mino department hrimhrim nih hin thlacamnak hi um bak ve seh ti he kei ka saduhthah. Cun panganak ah Sunday school sia siama hrim he thlacamnak um bak hau ve. A ngah lo. Um lo awk a ngah lo. Cun Sunday school sia siamah vialte thlakhat ah a tlawm bik voi khat tal voi hnih tal hi cu vei thlacam bak ding thlacamnak hi hrih bak ding timi kha cucu saduhthahnak nganpi he cucu van chim duhmi si. Thank you. Thank you. Sharon va chim ve tuah. Tha tuk he. Siseh, lawmhnak tampi kan van chim thluahmah law. Vei ah Khrihfabu he kan i dang cio. Kan i dang cio hna. Kan umnak khua zong ai dang. Kan member pawl zong an i dang. Kan member pawl an ṭuanmi rian zong ai dang. An ṭhutdir ning zong ai dang. Le mah ai dan cio tikah khan Khrihfabu nih an tuahmi kha kan Khrihfabu ah kan tuah ve lai ti awk khi a rak ṭhat lonak tampi a um. I tahchunhnak ah kannih Khrihfabu hna hi a kum hnih hmanh a tling rih lomi Khrihfabu si. Le atu ah ruahlopi member kan van karh tuk tikah hin a zeiti in program kan van suai la ti awk a ṭha bak lo. An ṭhutdir ning zong zeitin an ṭhutdir lai hmailei ka an hlan la ti awk zong khi ai fiang rih lo. Tikah thlacamnak biakinn zong kan ngei lo, mi biakinn kan hlan tikah khin program suaisam awk khi a har ngai. A har ngai le zeidah kan tuah ti si ahcun niruk ni paoh ah hin kanmah member inn pakhatkhat kha kan thim le anmah inn te i thla va cam can zongah sisehlaw kan ti le cu an inn te ahcun zei kan ti lai ai tim khomi paoh kha kan i tim i thla kan cam tawn. Cuticun kan Khrihfabu zarh fatin te thla kan cam ning a si. Le hinak in biakinn hna kan va ngeih ahcun ṭha deuh zong program cu kan hei suai khawh te lai tiah zumhnak kan ngei. I mah kha vial kha kanmah Khrihfabu in thlacam kan van kan thla kan cam ning cu siseh law pumpak in thlacam kan cam ning te kha tuan deuh kha ka van share manh lo le van share ta ve ka duhmi cu Bible siang ka kai lio ah hin kei hi zan a tlai hnu nazi 10 11 hnu hrawng hawi an ih hnu ah hin kei catial huammi le carel huammi ka si tikah hawi dai tein an ih hnu ah coffee i phio i Bible ca, Bible ca theng si loin ca rel catial i thlacam khi huammi ka si. I zinglei pahnih pathum pi tiang hna khi cuticun ka um le zinglei ah hin tlai deuh ah ka tho ve. Cuticun Bible siang ka kai chung hi caan ka hmang nain pastor ka van ṭuan hnu ahcun mah kha ka tuah kho ti lo. Zeitindah ka thlen ti ahcun zinglei hi tuan tein ka tho ve. Tuan tein alarm hi ka ching le kai serap le tuan tein ka tho le zinglei ah hin Pathian he hawikomhnak ka ngei. A si kho chung ngeih peng khawh kai zuam. Le zinglei 11 12 lak i phone a ka chawnmi kha cu ka tlai lo. Ka tlai lo le kan pastor pa hi a tho rih kha lo maw ti zong an ruah men lai. Ka rak tho cang ko. Kan rak tho cang ko. Pathian hi na ca kan rak hman tu khi rak si. I ka chim duhnak zeidah a si tiah cun atu ah siasai lo nih van chimmi kha Khrihfabu nih khin Pathian he hawikomhnak kan pastor te hi mu Pathian he i hawikomhnak caan Pathian he i pehtlaihnak caan Pathian bia he an hawikomhnak caan te khi kan rak pek hrimhrim hna ding a si ti kha van chim ka duhmi si. Kannih an ni in khati kan i pek khawh lo caah khan a caan te tu kha tuah khawh kai zuam. Le ka tuah ning te hi pastor ka ṭuan hnu ah ka tuahmi si le effective tuk tiah khin ka ruah. Le atu ah pastor nan si zong ah a si lomi zong thazaang pek ve kan duhmi hna cu zeidah ka tuah ti ahcun minute 10 alarm ka tuah le minute 10 chung kha keimah ca lawng ah thla ka cam. Minute 10 ka van tuah ṭhan le kan chungkhar caah thla ka cam. Minute 10 ka van tuah ṭhan le kan Khrihfabu caah ka cam. Minute 10 ka van tuah ṭhan le vawlei pumpi caah khan thla ka cam. Kan ram le kan miphun hna caah khan thla ka van cam. USA hna caah khan thla ka van cam. A panganak ah zeidah ka tuah ti si ahcun kan Khrihfabu directory te kha kei kan le anmah min tete in Jesuh Khrih min thluachuahnak ka pek hna. Atu ah kan member hi 305 kan si le thluachuah ka pek hna le voi voi 300 le voi nga Jesuh min kha ka chim le ka zumhmi cu Jesuh min ah hin ṭhawnnak um ti hi ka zumhmi si. Jesuh min ah ṭhawnnak a um i Jesuh thisen ah damnak a um. Hihi ka, ka, ka nunnak dihlak ka zumhmi si caah Jesuh min in thluachuahnak ka pek dih hna. Le cuti cu ka tuahmi te lak i a ṭhahnem taktak tiah ka ruahmi si caah khan porhlawtnak si bak lo in nan sinah thazaang pek le forhfial kan duhmi hna si. Caan tampi ah thlacam kan duh nain thlacam kan thiam lo. Strategy, guideline kan ngei lo. Cucaah thla kan cammi kha kan pehzulh kho tawn lo. Cucaah cun guideline tete, practical step tete khi rak ngeih a biapi tuk. Cucaah Jesuh zong nih a zultu pawl kha thlacam ningcang kha a cawnpiak hna. Ning le cang tein thlacam rak, rak thiam zong khi a rak biapit tuk caah khan a si. Cuti cu ka tuahmi si le Mark Dever nih a chimmi chungin kai cawnmi si. Mark Dever cu amah member hi Mark Dever cu Capitol Hill Baptist Church Washington DC ah pastor ṭuanmi si le pastor a ṭuanmi lak i kai zohchunhmi ah hin John Piper, Mark Dever le Rick Warren hi an si. Cun David Platt zong ai tel ve. Le Mark Dever nih a tuahmi cu an Khrihfabu directory te kha a print le min cazin te kha a bil a bil le a Bible ca te khan a tanh peng. Bible ca te khan a tanh peng le caan a ngeih paoh ahhin motor chung um zongah raw ei pah zongah a member te kha thla a cam piak lengmang hna. Cuti cu a chimmi ka theihnak in khan keimah zong nih ka tuah ve mi te si le atu tiang ka tuah khawh Bawipa thawngin a ṭhahnem tuk tiah ka ruah. A dang zong nih tuah cio ve u law tiah thazaang pek kan duh hna. Le cu vial cu van si ko seh lawmhnak tampi ka ngei. Siseh, keimah nih ka van chim lai i mah dih cun biahalnak ka van onh hna lai, ka van onh tuah lai mu. Khrihfabu nih hin thlacamnak tha kan pek a hau ti cu kan theih dih. Le kan pek a herh ning tluk in thazaang kan chuah lo ti zong hi aho paoh nih kan cohlan khawh dih lai tiah ka ruah. Cucaah cun hruaitu hrimhrim nih tu Sia Levi nih a van chim bantukin mah hi kan aupi hau i kan sia Van Neih Bik nih a tuahmi te zong kha pastor nih cawn awk a tlak tiah ka ruahmi cu nan pulpit hrimhrim ah hin Pastor Steve Lawson nih a timi cu Khrihfabu hmai a norpitu le khoika direction dah kan kal lai tiah GPS cu meeting i kan chimmi bia si loin pulpit i kan phuanmi bia hi si ti. Pulpit khi hmual a ngei taktak. Cucaah cun pastor hrimhrim nih nan pulpit hrimhrim ah pumpak in thlacam a herh thlacam a biapit zia nan aupi lai, innchungkhar khar in thlacam a biapi zia nan aupi lai. Cun Khrihfabu hrimhrim in zeitluk in dah thlacam kan herh hi timi hi nan aupi a hau i cu i thlacam kan herh hi ti nan aupi vek vek ahcun thlacamnak program zong hi Khrihfabu nih hin hmai van kan norpi dah u law timi van chim ka duh. Hiti hin van in ṭhen piak hna ning law zarh fatin tein tuah khawhmi thlacamnak program ti zong in ka van ti usih. Cun thla fatin tein tuah khawhmi thlacamnak program, cun kum fatin tein kum khat ah voi khat maw, kum khat ah voi hnih maw, kum khat ah voi thum tuah khawhmi thlacam program khi tampi um i cu lakah cun idea van in hrawmh ve hna ning law zarh fatin tein thlacamnak program kan tuah khawhmi cu tu nubu rawh thlacamnak le Sia Levi nih a thar in introduce a van tuahmi pa bu rawh thlacamnak cu ka duh ngaingai. Pa bu rawh thlacamnak ti zong in au ko law pa vialte kha dang tein thla cam mu, nu vialte dang tein thla cam hna seh cucu a ṭha ngaingai tiah ka ruah. Cu i thlacamnak voili a tlolhmi cu Khrihfa upa hna an si ahcun dinhter bak ding cucu kei zong ka ṭhawk khan bak ve. Doctor si te ko, doctor a simi nih a rian ai hngalh lo, doctor a simi nih cuap le lung a thleidang kho lomi doctor kha cu phuah bak ding. Man. Cu ralkap a si i, sorry, palik a si i meithal kah a thiam lomi palik cu phuah bak ding. Cu ve bantuk in Khrihfa upa a si i Khrihfabu hruaitu a si i thla a cam lomi cu phuah bak ding. Phuah hlan ah anmah tein i dinh ding. Zeiruangah anmah ṭhawnnak ai bochanmi Khrihfa pa kan herh hna lo. Pathian ṭhawnnak ai bochanmi Khrihfabu hruaitu kan in herh hna. Cu fakpi ke zong nih aupi ka duhmi cu si. Le mino hla nan cawn tikah kan choir a cawngmi tampi kan um caah khan choir khi tahchunhnak ah nazi pakhat nan dih hnu in cun nazi cheu te khi mino pastor na ngeih si cun mino pastor nih in hruai seh, na ngeih lo si le choir leader nih khan in hruai hna seh law mino thlacam ṭinak te hi rak ngei u law timi hi fakpi in thazaang pek kan din duh hna. Cu ahcun intercessory prayer zong tuah khawh, thlacam ca cio hna seh, thla i cawnpiak u. Tuten cu kan hla zong hi a nun khawh nakhnga ti zong thlacam piak u. Worship team, worship hla nan cawn tikah khin a phung men in minung pakhat kha kha thla van cam tuah ti si loin te thlacam a dih bak in nan instrument cio kha Jesuh min thluachuahnak pe u prayer walking an ti in nan pulpit zong kha ke zei kan ti lai va kal hnawh law thluachuahnak Jesuh min in pe u Ṭhutdan vialte zong kha Jesuh min thluachuahnak pek ah a ṭhu dingmi thaizing a ṭhu dingmi worship hla an sak tikah Bawipa nangmah he an i tonnak an thlarau thazaang an hmuhnak si khawh nakhnga tiin worship hruaitu pawl nih worship nan cawn dih in nan instrument, nan mic, nan aw, nan kut, nan ke, ṭhutnak nan biakinn vialte kha Jesuh min tein thluachuahnak hin nan rak pek ding a si. Cun Sunday zing ah tuah khawhmi cu worship team hi phan hna seh, caan hmangtu phan hna seh, Khrihfa upa phan hna seh, pastor phan hna seh law, tahchunhnak ah pakhat ah nan pumh a si ahcun 12 hrawng phan hna seh law, 12 in 12 le cheu te khi khan nan Sunday program kha tlamtling tein a kal khawh nakhnga Pathian thlarau aa phuang khawh nakhnga tiin Sunday zong hi thlacamnak tein nan rak ngei u law timi hi fak piin thazaang pek kan duh hna. Bawipa zangfahnak in miphun dang Khrihfabu tete ka kal pah ve cang i Korean Khrihfabu pakhat ka kalnak cu zei a si ti si ahcun Sunday kha thawngṭha chim ding ka si i pan pahnih ah pumh a si. Le kha pahnih pumh a simi kha siapa 11 ah na phanh hau an ti i ya tuan tuk lo maw ka ti le si lo. 11 na phan lai i 11 in pakhat tiang thla kan cam hna lai ti. A mak kho taktak 11 in pakhat tiang bak hi pastor Khrihfa upa hruaitu vialte an tling i Pathian hmai an kun an mitthli tla. Cu i worship kan van hruai cang cu i hla kan van sak cang hin cun khi zei kan ti lai revival khi an pumhnak ah khan a tlung peng ko. A mak lolo va kha si cucu cu dirhmun hna kan phak khawh dingmi cu ka thlacamnak si i cucu fak piin thazaang van pek kan duhmi hna cu si. Zarh fatin tein tuah khawhmi thlacamnak cu hruaitu vialte caan lak in mu nikhat nikhat chung rawl-ulhnak program hna hi ngei. Cucu pastor hruainak tein rak ngeih i le khi bantuk event na ngeih ahcun pastor nih a thawngṭha chimnak zongah khin telh ve seh, aupi ve seh, tha pe ve seh law khi ka duh ngaingai. Cucun fatin tein tuah khawhmi pakhat cu zan khuadei thlacamnak hi a ṭha ngai ti ka ruah. Deilei paruk tiang cam khawh lo hmanh ah zing pahnih tiang hrawng khi cam i zan khuadei thlacamnak hi Jesuh nih hruaitu pahleihnih hna sorry zultu 12 a thim hlan i a tuahmi si tikah Bible ning te a si pial sual nih tuahmi si lo hi a tuah lomi tu pial sual deuh an si ti hi van chim duhmi cu si. Cun Sia Levi nih a van chimmi kum fatin tein kum khat ah a tlawm bik voi khat maw voi hnih Khrihfabu dihlak bakin zarhteni ah chun nitlak bak hi biakinn chung bak ah Pathian hmaikun in thlacamnak program te ngeih or zan khuadei thlacamnak program ngeih or nithum chung rawl thlacamnak program ngeih ti hna hi a ṭha tuk. Le rawl thlacam kan ti tikah zeimawzat zawt khi ngandam lo ruangah maw rawl thla cam kho lomi hna nan um si ahcun annih kha cu thla cu cam ko hna seh rawl ei ve ko hna seh. Mah hi a mak ngaingai. Van aupi vek ah hin cun hruaitu nih kan van norpi ko si hin cun kan ruah ning leng in minung hi an rak chuak ko dakaw. Tahchunhnak ah 2018 ah hin tu kanmah kan Khrihfabu CEBC ah khan ka lungthin ah a caam tuk i kan pastor Sia Thawng Lian kha ka chawnh i Sia Thawng zei kan ti hnga rawl thlacamnak hi ni thum chung te hi hruai ka duh ko ee kan bu kan bu ah hin nan ka onh kho lai maw ka ti i a kan nih cu a kum cu ṭin in program hi kan suai dih cang le nain a dang pawl ka van chimh lai i hruaitu pawl zong an lehkhan ko si le kan van onh lai cu ti i last minute bakin kan tuah le kan van onh ciammam cu minung za thum reng lo bak an chuak ti awk in khi khan hnih hi khan pakhat nih a kan tlum lo khan hnih kan van on cu khan hnih nih a kan tlum lo tikah khin zei kan ti lai nuam taktak in mino kum kum 12 kum 11 tete hna ngakchia hna an van chuak tikah Pathian aa phuang i cuticun rawl thlacamnak zong kan ngei kho. Khrihfabu nih kum khat ah a tlawm bik voikhat te cu khi bantuk program zong hi rak ngei u law cu program nan ngeih hlan ah pastor hrimhrim nih khan tahchunhnak ah hmaizarh ah kha program si ahcun Sunday bak cu pastor nih a thawngṭha chimnak ah zeidang chim hlah seh thlacamnak kong bak kha chim seh law kha nan cam bak a herh hi Khrihfabu hna nan cam lo a si ahcun kei cu kai lawm la lo Pathian ṭhawnnak kan herh hi tiin sawm zong hi a biapi taktak ti kha van chim ka duh. Le a thlacam dan le thlacam nan hruai tikah zeitin nan tuah lai ti tu kha cu kan ka hawi nih tampi an chim cang caah khan Khrihfabu hna hmainor ko hna usih. Khrihfabu hruaitu ca i mandatory a simi cu meeting cu an chuah bak a herh. Tahchunhnak ah Khrihfa upa si i thlafatin te meeting a chuak bal lomi cu nan phuah lai bantukin Khrihfabu hruaitu cu Pathian he meeting hi cu kan tlolh bal bak lo ding si. Ko lo mei kanmah le kanmah meeting kan ṭhut si ahcun Pathian he meeting hi cu kan tlolh bak ding a si lo i zeiruangah dah kan kan duh ning tluk in thlarau lei ah kan tui lo zeiruangah dah kan worship hi a nung lo zeiruangah dah Pathian Sunday program kan tuahmi vialte khi a nun ton lo ti si ahcun hnulei thlacamnak a rak tlawm tuk caah khin a si ti van chim ka duh. Ka hin akasa a tuahmi ka hin van neih bik he high school ah bawlung chuih bakmi si i A puai ni lawng bak i tha na chuah si hen cun zei bantuk training na tuah lo si ahcun minute 5 na nguh la lo. A puai ni i ṭha tein na chuih khawh, diriam tein na chuih khawhnak ding caah cun a thla ning bak in training na tuah a hau. Cu ve bantukin kan Sunday worship khi zeiruang dah a nun tawn lo ti si ahcun Sunday hlan ah thlacammi minung kan rak tlawm tuk, training a rak i tuahmi minung kan tlawm tuk caah hin a si timi hi Fakpi nan sinah chim ka duh ko. Hmailei ahcun Bawipa nih kan zaangfah seh. Thlacam tha pemi Khrihfabu tampi hi van chuak tuah u law ka hin van in challenge ka duh hna keimah pumpak in. Khrihfabu pakhat tel nih hin thlacamnak hi van nor kan norpi ko u law moral church te hi rak kan dirh piak u law cucun nan kan dirh piaknak thawngin tampi nan theitlai hi hmu hna usih law kha tampi nan theitlai kan hmuh ahcun Khrihfabu dang cu kan in cong colh lai. Laimi tluk in midang Khrihfabu nawl a cawng huammi kan um lo. Ko Tahchunhnak ah CEBC nih chawnghlang rel kha an kan thlenpiak i kanmah kan bu nih mu chawnghlang rel ti loin Bible tu a kan rel le atu US ah kan tuah dih cang. Mah khin kan i copy dih ko lai cu Model Church te rak kan dirh piak to ulaw cucu hmai rak kan norpi ko u timi kha nan sinah van chim ka duh. Asiahcun biahalnak kha nan ngeih siahcun van ṭial tuah ulaw biahal nan duhmi paohpaoh kha van ṭial ulaw cucu kan van let lai i cuticun kan caan kan donghter ko hna lai mu. Biahalnak an van ṭial ah khan pakhat te ka van chap tuah lai. Uh, pum thawk hlan te i thlacam na van timi kha te. Kha te kha kei zong ka van uar ngai i atu kan Khrihfabu khi pum 12 in kan ot i pum 12 hlan ah khin atu 11 le minute 45 in khin cu mi kan phan ngai cang. Le 50 tiang khin cu mi kan tling ngai cang. Le khi minute 15 chung vialte khi tuan tein a phanmi vialte khi kan tam ngai i zeihmanh tuah loin khi minute 15 chung khi Tikhin kan hei ṭhu sawsawh i a can kan dihter. Nazi 12 a tlin kha kan hngah, pum thawk kha kan hngah i mah karlak te ah khan ṭhu sawsawh ah te ah hla kan sakpi. Le hla te hi kan hei sak sawsawh men khi si. A duhmi nih sak duh lomi nih ṭhu ko, phone a tongmi nih tong ko, leng chuak lemang mi nih chuak lemang ko, lu ṭhan lemang ko khi hei si. Le khi khi ka hei duh ngai ve mi cu na chim bantuk tein Mah minute 15 chung te khi te Khrihfabu nih khin music te khi kan chuahpiak ko hna sehlaw hla va si loin khin a music lawngpi khi music instrument lawngpi khi din nawn tein kan chuahpiak hna sehlaw tuan tein a phanmi paohpaoh biakinn kan lu bakin ṭhut sawh siloin biakinn kan lu bakin prayer walk ti bantuk maw ṭhutnak zawn tein thlacam zong maw khi thlacamnak te khi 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 van ngei tuah u selaw nazi 12 a tlin tiang khi te zeitluk in dah va sunglawi lai ti khi kei khua ka ruah ngai ve mi si. Khikhe a ṭha tukmi si rua tin ka ruah i atu Khrihfabu te pawl zong a kan zohmi nu le pa le te pawl zong Khrihfa upa hna nubu hna nan um ahcun khite khi introduce van tuah tuah u law pum thawk hlan te mi tuan deuh an phan si si ahcun khi caan khi mi i hngahnak sawsawh men a caan va dih si loin khi minute 10 15 chung te khi thlacamnak ah khin ra tuah u law khi thlacamnak kha mi pakhat nih khin kha thlacamnak kan ngei cang lai ti i bulletin i canthia i thlacam hrui bantuk program khi va si loin music chuahmi nih music le a tlaitu nih music a kan chuahpiak ko lai i cun a rami paohpaoh kha hmunhma te kan i lak lai i kan ṭhutnak tein kan ṭhu hna lai i Pathian he bia ruat thlacam kha si ko. Le 12 tiang kha thla van cam khi si ko. Te kha kei zong ka van duh ngai i hite he Khrihfabu nih hin pakhat Khrihfabu nih hin kan tuahpi tuah u law ti zong hi kei zong van forward he ka van duh ngai mi cu si. Thank you. Okay, siah cun pakhat an ṭialmi ka van rel tuah lai. Khrihfa upa pastor hi US cun kan sining hi aa dang ngai. Khrihfa upa cu pum pumpak cawnnak ca pumpak cawmnak ca nazi 40 tel hi physical bak in rian an ṭuan a hau. Cu hnu cun Khrihfabu mipi nih Khrihfabu rian khinh a si. Cu lengah community rian ti bantuk hi khinh chih a si tikah micheu cu aho theihthiam lo khin caan lawng hrimhrim khi an rak ngei lo. A si khawh chung in volunteer in Khrihfabu ca ṭuan cio a rak si. Cu bantuk pawl cu a peh ti lo. Mah khan a dih biahalnak va si. Ka van ka van bakha te ka van let la mu overlay ti cu thazaang pek bantuk in khan ka van chim na le Bible nih a kan fialmi i kan tuah lengmang dingmi khi Bible nih khin tuah peng uh timi khi a kan timi khi a tlawm te. I Pathian mi hmanmi hna zong khi Pathian nih khin a hman a hman tuk lio hna bantuk khin an thih tiang kan hmang hna lo. I sihmanhsehlaw Bible nih a kan cawnpiakmi ah kan tuah zungzal dingmi hi thlacam hi a si. I cucu Thessalon kuat khatnak dal nga nak dal nga cang hlei sarih nak relnak hlei sarih nak kan hmuhmi ka si. A zungzal in thla cam uh ti bak hin a kan timi si. I mah zawn te ah hin thaw i kan van chim pah lengmang mi kha Laimi Khrihfabu cu qualification zohmi kan si lo. Qualification zohmi kan si lo. Cun church discipline ka ti la cu Khrihfabu sikan timi khi a zohmi khi kan si lo. E, volunteer a tlawm tuk. Atu ah hin Laimi Khrihfabu ah volunteer te bak in kei cu Khrihfabu rian ah kai pe timi khi kutthlir hna usih law kan tlawm te la. Kan tlawm te la. E, Khrihfabu nih meeting ah thimmi deuh, a nawl in va nawlmi deuh khi tam deuh pi. Nan Khrihfabu cio, kan Khrihfabu cio ah kan si la tiah ka ruah. Cun a cheu Khrihfabu cu khi Khrihfabu nih a hmanmi rianṭuantu an tampi. Cun pastor nih a hmanmi rianṭuantu an tampi. E, zeidah ka chim duh tiah cun Pathian kawhauhnak theng si loin minung kan chambau caah maw asiloah thil pakhatkhat a tlamtlinnak caah khi van van ruatnak ding ca khin khi volunteer ngaingai nak hmanh in khin IPM khin tampi. Atu nai i biahalnak bantuk khi statement te an van langhtermi kha a hmaan bakmi si. A hmaan bakmi si. E, kan nu le kan pa he rian an ṭuan, an ri a thei bak. An ri a thei bak. Fanu fapa cawmnak ah an ri a thei. E, ka lei ah fimnak tlamtling ngei lomi an si. Kei cu nu le pa hi hi ka no lio pastor ka ṭuan hlan ah cun tluk in ruak ka thei lem lo. Natein Pathian rian full time ka van ṭuan hnu ah khin kan nu le kan pa pawl an thilrit khi tampi ka van theih ngai ka ti lai cu. Ka van theih ngai. Innchung tete hna ah family te hna kan van luh pah tikah khin an thilrit khi ka van theih khawh ngai. E, sihmanhsehlaw Khrihfabu ah Pathian rian kan ṭuan tikah caan tampi zei ruangah dah kan re a theih? Cun kan tuahmi ah zei ruangah dah contestment ka ti la cu diriamnak te diriamnak khi kan ngeih lo timi te khi van chim ta ka duh mi te khi si. I a pakhatnak ah duhnak taktak in calling Pathian kawhauhnak Pathian rianṭuan duhnak taktak a ngei lomi kan tam cu Laimi Khrihfabu cu ka van chim cang bantuk khan a fiangmi a si. Kanmah nih pastor nih maw asiloah pakhatkhat nih mah te rak kan bawm ko tiah kan timi an tam deuh. Cucu hopaoh nih kan i kan i cohlan ko la tiah ka ruah. E, khi ruangah khin a si khomi pakhat cu caan tampi cu Khrihfa upa zong si ah Khrihfabu chung i ministry kip i rianṭuantu pawl khi Pathian hi pehtlaihnak an ngeih lo tikah khin pumpak in Pathian hi pehtlaihnak an ngeih lo tikah khin an nunnak ah an an ri a thei taktak, an ba taktak. A cheu cu Pathian rian ka ṭuan timi lungput ruahnak hmanh an nunnak ah a um lomi an tampi. A um lomi an tampi. Pastor nih pei a ka hman ko cu tiah a ruatmi tampi an um. Cun Khrihfabu nih an ka hman ko siteh tiah a ruatmi zong tampi an um. Minung, minung caah ka ṭuan ti lungput a ngeimi tampi an um. Zeicahtiah cun minung nih kawh auhmi fialmi an si caah khan a si la ti khi pakhatnak ah khin kei ka zumhmi cu a si. I a pahnihnak ah Baibal chung ka hmuhmi cu Filipi dal hnihnak caang khatnak caang hnihnak kha na rel a si ahcun khi Filipi chung khi Paul nih zumtu pawl Khrihfabu Filipi Khrihfabu zumtu pawl thazaang a pekmi hna kha a si. Khrih he hawikomhnak Khrih chungah hnangamnak nan hmu maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Ti khi Paul nih khin zumtu pawl kha a timi hna a si. I a donghnak relnak caang 20 le caang hnihnak a timi hna cu midang cu anmah rian lawng kha an ruat i Khrih kong kha an ruat lo a ti. Khakha thlacamnak kha a ra cang. I caan tampi Laimi Khrihfabu caan tawite Pathian rian ka ṭuannak ka hmuhmi ahcun mi tampi cu Pathian rian ka ṭuan ti khi si loin Khrihfabu rian a ṭuanmi an tam tuk. Pathian kan rian si loin Pathian ca ka ṭuan timi lungput ngei loin Khrihfabu caah a ṭuan ka ṭuan timi lungput a ngeimi an tam tuk. Cun pahnihnak ah phundang ka van chim a si ahcun Pathian a rianhmi si loin Pathian rian a rianhmi zumtu kan tam tuk. A biapi bik Jesuh Khrih nih Johan Thawngṭha dal 15 nak cu a ti dal 15 caang nganak ah keimah lo nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo tiah a ti. Kanmah pumpak nunnak ah Pathian he pehtlaihnak kan ngeih lo. Atu thlacam tuzan thlacam kong kan ruah caah khan thla kan cam lo, thlarau he hawikomhnak kan ngeih lo a si ahcun Pathian rian kan ṭuan i Khrihfabu kan i pek kan timi khi Pathian ca nei pek ngaingaimi a si lo. Khrihfabu ca nei pe ti khi van chim ta ka duhmi a si. Pathian ca nei pek si hrimhrim lo. Khrihfabu ca nei pe. Pathian na rianh a si loin a rian tu kha na rianh. Hi tuzaan ah hin mahte khi Khrihfabu kan ṭhanchonak ah cun minung tampi nih rian timi kan Khrihfabu rian timi hlan ah khin Pathian he pehtlaihnak a herh timi te khi kan kan chambau rua tiah ka ruah i van tanh ta ka duhmi khi si. Thank you. Ni lawm. Se ve lo kan rual chung koi rual nih a van ṭialmi kha hmaan taktak. Kan bia zong kha fak kan duh fahnak he a nganmi cu si e. Sihmanhsehlaw Khrihfa upa qualification ah a rian cu a tlinh bak ding a si ti si. Khrihfabu rian cu thlarau raldoh a si tikah thlacamnak hi mandatory bak hi a si timi hi fiang te khin Bible lamkaltu chung kan zoh tikah Khrihfabu hruaitu cu chim lo a Khrihfabu ning bakin thlacam tha an pek zia khi kan van hmuh khawh i cui meeting a tlolh pengmi hruaitu cu amah tein aa din ko lai meeting hmanh ka ra kho lo ee a ti a ti lai caah khan Cu ve bantukin thlacamnak hmun i a rat khawh lomi hi an i dinh lomi hi zeiruang dah a si ti si ahcun anmah pumpak fimnak le ṭhawnnak in Khrihfabu hruai an i timh caah khan a si. Hihi biblical church a simi nih Bible bak a tha a pe komi thlarau siaherhnak a ngei komi Khrihfabu hi kanmah nih kan suai ning si loin Pathian nih a duhpiakmi a tinhpiakmi zeidah a si ti ai fiangmi nih hin cun hi cu tha an pek hrimhrim lai ti zong hi fakpin van zumh ka zumhmi cu si. A hmaan Khrihfabu hruaitu tampi cu volunteer in ṭuanmi an si. Sihmanhsehlaw volunteer kan ṭuan ti ai pet in khan excuse ser peng cu a ngah lo timi hi nan sinah van chim ka duh i tahchunhnak ah CYO ah bawlung chuih nan chuih Volunteer bakin nan chuih ko cu mu ha hmanh la khah pek loin cu i practice hmanh a ra kho bal lomi kha cu kha chuih ti hlah tiah nan ti nan ti lai bantuk in khan khi Pathian rian kan ṭuanmi cu volunteer si kho hmanh sehlaw i biatak a hau. I kan i biatak khawh lo a si ahcun ṭuan lo zong hi a rak ṭha deuh. Ai biatak mi tu an ṭuan deuh hi a biapi hmual a ngei deuh lai ti zong kha van leh ka duhmi cu a si. Kan biahalnak pahnihnak a van ummi kan dawt khawh lomi hna thlacampiak a har ngai zeitindah kan campiak hna lai? Mah te kha pakhatnak van si tuah seh. Kan dawt khawh lomi, kan rem sasai lomi, kan ngaithiam khawh lomi hna ca i thlacam zeitindah thla kan campiak khawh lai? Alright. Ke keimah nih ka van let lai maw? Uh, khan na dawt khawh lomi le na rem lomi minung kha uh, khi Zeitluk in dah Pathian hmai ah misual na si i thih awk nai tlak ti i nai hmuh hmasa hau. Le keimah bantuk misual mitlamtling lo hmanh i Pathian nih a ka dawt i a Fapa Jesuh Khrih a ka pek sisi ahcun hi nu hi pa hi Pathian nih a dawt ve ti khi kan hmuh khawh khi hau. Le khakha kan hmuh lo ah khan cun khanu khapa kha Pathian nih a dawt deuh lo bantuk in kan thinlung a um lai i keimah ka hmaan timi thinlung put hi kan chungah a um i cun amah caah thlacam kha a har tuk cang. Kei ka nunnak ah khikhi keimah le keimah khi keimah bantuk misual hmanh nih Pathian nih a fapa a ka pek sisi ahcun Ziah hi nu hi pa hi ka ngaithiam ve kho hnga lo. Cun hi nu hi pa zong hi pei Jesuh Khrih nih a thih hnawh ve mi pei si cu. Ziah Jesuh Khrih nih a thih hnawh ve ko mi pi hi zei ruangah dah ka ngaithiam kho hnga lo timi khi uh, keimah le keimah khi bia ka hal. Cutikah mah nih khin ngaithiam nun a ratter. Keimah bantuk misual hmanh Pathian nih a ka cohlan ahhin cun hi pa hi nu zong hi Pathian nih a cohlan hrimhrim. Uh, keimah hmanh hi Jesuh Khrih nih a ka thi hnawh cang ahhin cun hi nu hi pa zong hi Jesuh Khrih nih thi hnawh bakmi si. Amah nakin ka ṭha deuh hlei lo. Amah nakin ka tlamtling deuh hlei lo. Amah bantuk minung ka si ve ko na bu ah Pathian nih a fapa a ka pek. Cucaah cun hi nu hi pa he a ca thla ka cam lai timi thinlung khi cu nih cun khi thlacamnak thlacam khuan a ka pek. Phundang in ka chim si ahcun mi ca thla ka cam khawh lo poah ah vailamtahnak ka zoh. Vailamtahnak ah ka sual kai hmuh i vailamtahnak aho ka si kai hmuh i cu vailamtahnak ka zohnak thawngin cu nu cu pa caah thlacam khawhnak nun a ra. Cuahcun hika ve biahaltu zong kha nangmah le nangmah bak kha khi zeimaw caan ah thil na tuahnak ah a hman mi thil na tuah ko lai, a dikmi thil na tuah ko lai. Cun khan na huami le na rem lomi kha fuat khi fuat a tlai tukmi le rem awk a ṭha lomi zong a si ko lai na belte in. Nang hi misual na si ve i miding lo na si ve i thih a phu vemi na si ko na bu ah Jesuh Khrih nih na ca an thihpiak. Khanu khapa caah Jesuh Khrih a thi ve. Cucaah cun khanu kha Pathian nih nangmah zakhat zakhat an dawt bantukin khanu khapa kha Pathian nih zakhat zakhat in a dawt ve caah khanu khapa caah cross zohchih in thlacam piak dingin hin cucu for kan duhmi cu si. Ah, Van chap ka duh, van chap ka duh. Ah, van chap si cio. Uh, thla kan huat hna ruang thla kan campiak khawh hna lo tikah khin uh, khi double double sungh si sungh hnih sungh si a pakhatnak ah a biapi bik nangmah uh, kanmah kha te ngaithiam kho lo tu kan huatmi hna caah thla campiak kho lo tu kanmah kha kan sung. E a pahnihnak ah thla kan campiak lomi hna kha an sung rih. E pakhatnak ahcun kanmah kha thla kan cam kan huatmi thla kan campiak khawh lo ahcun zeitindah Jesuh Khrih nih vailam cung i misual mi hna ka Pa zei kan tuah ti an hngal lo an sual na ngaithiam hna tiah thla kan campiakmi kha kan khi kan nunnak ai ralkah cangmi kha a si. E nangmah kha thla na cam khawh ti lo caah khan nangmah kha na sung. E ṭhatnak ding kan ṭhatnak kha Pathian nih ka sinah chim hna seh ti khi a duh lo cu lemin i phorhlaw hna seh chim thluahmah hna seh ti khi a duhmi si lo. Kan sualnak kong le midang kha sual ngaihthiam an si khawhnak hnga ding ca tu thlacam ah kan fial cu. Cucaah cun pakhatnak Bawipa nih a kan fialmi cu kan sual i ngaihchih le midang sualnak kha ngaihthiam an si ve khawhnak hnga ding caah thlacam kha a si. Cu pinah cun thla cuti kan cam tikah cun midang sualnak zong kha Bawipa nih a zeitimaw in maw rianṭuan i an nunnak i remhnak ding caah Bawipa nih kan camnak kha kan leh tawn ti kha thazaang van in pek ve ka duh. Mm. Pahnihnak ah a kan ummi cu zumtu nih miremlo mi thleidannak kan ngeih hi a si awk si maw? Zumtu ai timi pastor zong pastor tampi cu an ngei te. Mi thleidan mi remlo hi pastor nih kan ngeih awk si maw? Kan pastor pathum nan um i van let tuah. Sia cung sorry sorry sorry. Keimah seh ka van let la aw pastor request van kan tuah le. Um, Khrihfabu chungah a ummi minung vialte hi an dihlak tein ai khat dih, an i khat dih timi hi kan cohlan ding si. An dihlak tein Jesuh Khrih thisen man an si dih ti hi kan cohlan hrimhrim ding a si. Uh, a cheukhat cu zuding sa ei deuhmi hi ti bantuk mu, uh, ai pum lo deuhmi hi ti bantuk, uh, cheuhra cheukhat a pe lo deuhmi hi ti bantuk le zei kan ti lai. Uh, pastor te le hruaitu a doh a ral deuhmi hi hi bantuk hna khi uh, Khrihfabu chung i an um tikah uh, hruaitu dirhmun in maw, pastor dirhmun in maw, a thleidan le zeirel lo khi a hman khi a fawi te. Asinain pastor nih sialhruaitu dihlak nih kan fian a herh tukmi cu Khrihfabu chungah member Khrihfabu chung i kan member vialte hi a biapi bikmi an um lo. A biapi deuhmi zong an fawn lo. An dihlak tein an biapi dih. An dihlak tein sullam an ngei dih. An dihlak tein Pathian muisam keng sermi an si i an man, an worth hi anmah an sinak le an dirhmun ah khan si loin an worth an man hi Pathian muisam keng an sermi an sinak ah khan a si i Jesuh Khrih thisen in Calvary vailamtahnak cungah tlanhmi cawkmi an si dih hna caah khan an man hi ai khah dih caah an dihlak tein ai tluk tein kan komh hna ding a si, kan pehtlaih hna ding a si i kan dawt hna ding a si. Zeitik hmanh ah kan thleidan hna ding a si lo. Kan dawt ning hna zong kha kan langhter hna kan langhter ning khi rak thiam a herh tuk zeicahtiah minung cu kan rak sensitive tuk minung he ai pehtlai pengmi kan si tikah hitin ka dawt ah pakhat a ngaihchia sual la ti bantuk zong khi ruah chih peng khi a hau. Khi tikah pahnih kap hnih te khin balance tuah peng in dawt khawh i zuam peng khi keimah pumpak ka dirhmun zong in ka cawn pengmi si. Lam te cu van chim khawhmi siseh kai lawm. Sia Cung. Uh, siseh, uh, si ngaihthiam lonak kong, mi ngaihthiam lonak kong i thlacam herhnak kong uh, khakha zei ruangah dah kan thlacam hi leh a si tawn lo ti si ahcun a pakhatnak ah a simi cu ngaihthiam lo nun kan ngei caah a si. Mi rem lo nun ngaihthiam lo nun kan ngeih tikah kan thlacam Pathian a kan leh tawn lonak a ruangah pakhatnak ah a biapi bikmi cu ngaihthiam lomi huat bu kan ngeih bu in khan thla kan cammi kha Mark a ngan 11 chungah kan zoh si ahcun Bawipa nih a kan leh lo tawnnak a ruang cu ngaihthiam lo nun kan ngei ruangah khan si. Cucaah cun thla kan cam tikah ngaihthiam lomi kan ngeihmi hna tikah khan kan kaa hrimhrim in Jesuh min ka ngaihthiam ti kha kan chim ta kan chim kha biapi ngai. I cun Bawipa sin zongah kan thinlung dihlak in Bawipa amah hi a ka ti ning fak tuk fiang te khan chim ding si ko ka ngaithiam kho lo ka bawm ko i kan ka in khan kan ngaihthiam lomi hna an um sual si ahcun khate kha kan ngaihthiam hna dingmi kha thlacamnak in khan kan chim dingmi kha biapi ngai tiah vung chim ka duh. Cun pastor Khrihfabu rianṭuannak kei hi cheuhra cheukhat an thawhmi khi hodah thawh thawh lo ti khi ka va check tuk lem lo. Zeizah dah chuak ti khi ka hei zoh le a ruang cu a thawh deuhmi hna kha tam deuh thawhmi hna kha punghman thawhmi hna kha a mithmai ka zoh sual hna lai ti zong ka phang cun a thawh lomi kha ka nek hna lai ti zong ka phang caah cheuhra cheukhat siseh an thawhmi pawl khi zeizah dah chuak ti tu ka zoh ko na ten lai an min cazin check in khin ka zoh lo a ruang cu thleidannak lungput ka ngei sual lai tukforhnak a cang sual lai ti khi keimah le keimah ka checknak si ve te khi ṭha ngai tiah ka ruah. Kei tu cu bulletin ka ṭial le hmuh lo awk ṭha lo. Pakhat kan van kal rih la maw? Biahal ka tam ko mah ti khan seh ke zong ka ka thok khan James a ngan pahnih kha van rel te lo mah nih khan van fianter ngai ko. Mi thleidannak a hmangmi cu Pathian dawtnak an thei taktak lo ti kha. Cun velo kha rak rel rak rel te law kuat khatnak Korin dal 12 nak kha pumkhat kan sinak kha rak rel law Paul nih Korin Khrihfabu timi hna cu san a tlai lo bikmi tete lo in zeihmanh kan si khawh ṭung lo ti kha a chim duhmi ka si. Laimi nih cun zu ding deuhmi hei ti le khi ai pum tuk lo sat lomi hei ti bantuk pawl khi va va pehtlaih dingmi ah le va dawt deuh ding men kan ruat lo. Natein Baibal cawnpiaknak ahcun amah bantuk santlai lomi tu kha va zohkhenh deuh lehlam tu ding le va komh deuh ding tu a sinak kha Korin kuat khatnak dal 12nak chung khan rak rel te law tampi ka khan ai ṭial. Okay, thank you. Aceu. Thlacam nun hi upa hmanh chim lo, ngakchia hmanh nih nan pemh a si ahcun Zei ruangah hme kan upa le pawl nih hin an thlacam nun hi an pemh khawh bak lo. Uh, hi keimah nih ka van leh la mu tawi fiang tein. Kanmah kan mino ka hin sia cung seh, sia ceu seh, sia Levi, sia Irene zong hi keimah pumpak ka hmuh ning ahcun thlacamnak hi tha kan peknak a ruang hi thlacam thla a cammi hawi tampi kan ngeih ca hin si. Khi environment mu thlacamnak environment atu kan siang kainak ah maw cun kanmah lila zong kan hi sia dawt lian cung kan sia cung le bang cu kan i theih hmasa bik hi zan khuadei thlacamnak in si. Zan khuadei thlacamnak hi anmah khua pawng te khan kan rak hrih i cu ahcun a rak i tel ve cucun aa theimi kan si. Hi sia sia vai neih bik le sia li vai hna cu Bible siang an kainak ah kan kainak ah thlacam ṭi peng zan khuadei siseh thlacam ṭi pengmi kan rak si i cucun kan sia cio zong tlang hna kan kai ṭi hna thlacam ṭimi kan si tikah kha environment tangah khin kan ṭhang nan kan pale tampi kan pale cu thlacam an a pemh lomi khi zeiruang dah a si tawn ti si cun an pawngkam ah khan kha bantuk boruak kha an rak teh bal lo ca zong khin a si. Khi ruangah khin Korin chung zong kan hmuhmi cu hawikom ṭhalo nih ziaza ṭha a hrawh, kan pawngkam minung nih hi kan nunnak sersiamtu le hrawktu zong an si khawhnak khi fiang te kan hmuh caah khin kan cucaah cun kanmah zong nih khin kan nau le kan fale zong nih thlacam an duh khawh nakhnga Pathian an duh khawh nakhnga kha Pathian biatak ai phuannak environment sorry environment thlacamnak environment te hi kan serpiak hna a herh tuk timi kha van chim ka duhmi cu a si. Thlacamnak program ai tel lomi Khrihfa upa cu i din hna seh tiah nan ti si kaw thlacamnak program ai tel lomi pastor teh an i din ve lai maw? Khrihfa upa hmanh in din ah khan cun pastor le bang cu phuah bak ding. Hitin van let tuah ning. Atu ral kan do cuahmah. Kan ralkap pawl hna i general pawl khi meithal kah zong huam hlah, training kai zong huam hlah sehlaw an i dinh bak awk a si timi khan nan cohlan dih lai. Kan general hmanh nih raldoh an huam lo ahcun zeitin hme kan soldier pawl nih cun kan ralkap pawl nih cun an doh ngam lai. Cu ve bantuk kan pastor hna cu kan hmai a kan norpitu ding an si tikah phuah cu i phuah duh hna phuah duh hlah usih anmah te khan lungthiang tein i din ko hna seh. Anmah te nih din lo ah teh. Anmah te an i din lo khan cun a um ve ti lo cu chim a um ti. Kan siat cung le sia cio le sia Korin zong nih an cohlan lai tiah ka ruah. Okay, kan van kan van kal thluahmah lai mu. Okay, thlacamnak tlang te hna kal, thlacamnak va kal te hna i kan caan kan tangka a dih tuk inn ah cam khawh si ko tiah an kan timi hi tah khi thlacamnak program tel thengte va kal khi a hau maw ti kha a chim duhmi si lai tiah ka ruah. Cute cu pakhat pahnih nih van dat tuah u law. A hau. A hau ti kha direct bak in van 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 chim ta ka van duh. E inn i inn ah hin thlacam hi ka try tawn. Rawl khi natein a duh ning in a kal kho tuk lo. Duh ning kal kho lo. Pawngkam hi um chungkhat hi um pakhat khat khi distraction tam tuk, pawngkam hnawhnak hi tam tuk. E mah caah cun a leng te i a daihnak hmun te i va kal hi a ṭha tukmi si le va kal bak hi a biapi tuk. Va kal hi a biapi. Nangmah na umnak, nei ziaknak hmun, na umnak khan chuah i a dang ah va kal khi a biapi taktak. Cucu Jesuh Khrih hrimhrim nih hin a tuah bakmi khi a si i Jesuh Khrih cu mibu sin khan a chuak i hmunking ah a kal tawn ti khi Baibal chungah khin nan rel ahcun tampi khi nan hmuh la. I na umnak hmun conference zone ka ti la maw mah chung khan chuah i a dang te i hmunking hmundai ah Bawipa he caan va hmanṭi khi a biapi taktakmi a si, a biapi taktakmi a si. Caan ahcun program lawng te i kan kalmi kan chuahmi khi program nih hruaimi khi kan lo. Cucaah cun nangmah tein program leng i na chuah tawn i nangmah te a dang te thla na cammi khi na thlacam nun taktak cu a si. Program chung i na um i thla na cammi khi na cam nun a si lo. Nangmah te a dang te ah hawi nih hngalh lo theih lo kar i na va kal i thla na va cammi khi thlacam nun na ngeihnak a langhtertu cu an si ti khi van leh ka duh. Keimah nih van let ve tuah lai. Jesuh, okay, Korin, nangmah van let ko. Van ka cawk. Okay. Jesuh nih ministry rian a ṭuan. Sihmanhsehlaw tlang thengte a king thengte va kal in thla a camnak khi tam tuk kan hmuh. Le cuti cu a biapi ngaingai. Cu lawng si loin midang he thlacam ṭi hi a biapi tuk. A biapi tuknak cu phungthluk bia chung kan hmuhmi cu iron sharpening iron ti si. Thir nih khan thir pakhat kha a harter, a zumter, nam pakhat nih nam a zumter bantukin pakhat le pakhat thla kan i campiaknak nih khi bantuk fellowship kan tuahnak nih hin kanmah pumpak in thlacam i thazaang kan ngahmi kha tahchunhnak ah buh hei si seh law midang he thlacam ṭi i kan van ngahmi thazaang khi meh a si hnga. Buh lawng in cun khim khawh a si, meh lawng zong in khim khawh a si. Nain buh le meh he a van i cawh cang ahhin cun kan khim dan khi khi lung a hmui deuh. Cucaah cun hmunhma dang thengte va kal in thlacamnak hi a rak herh tuk timi kha ka van peh duh ve. Kan sia Arin nih van peh ve seh. Tawitein van chim ve ka duhmi cu kha bantuk kanmah te lawng thla va cam kha kan cam khawh ahcun a ṭha. Atu Texas i Korea tlang kainak te hna khi a van lar ngaimi si le khi bantuk te hna kai khawh ve ahcun a ṭha ngaimi si. I kan va kai khawh bak lo si le kanmah innkhaan te ah khan innka i hrenh kan in thlacam khawh cu si ve ṭhiamṭhiam. Le kha bantuk thla kan cam tikah khan a si khawh ahcun kan phone kha off khawh bak zuam hna usih. Kan phone notification, Facebook thawngpang kan van theih pah ah khan cun kan thlacam kha khi hna hnok ngai, text message te hna van luh mu, messenger te hna van luh, phone call te hna um tikah kan thlacam kha ai nawn nok dih kha bantuk ah khan kan phone bak kha thah khawh i zuam hna usih law catlap le ballpen te he khan thla kan cam dingmi tete kha i ṭial cia in khatitein thlacamnak caan kha kan hman khawh ahcun a ṭha tuk ve ti kha tawite van chim ta ka duh. Kan phone he kan atu thla kan cam la kan ti khan cu a ngah la lo. Cucaah cun kan phone kha thah khawh bak i zuam ko hna sih law ti kha sawm kan duh hna. Pathian lawng bak kha caan pek khawh zuam ko hna usih. Pathian lawng bak kha focus khawh zuam ko hna usih law kan thlacam nun kha ṭhathnemnak tampi um la. Cucun donghnak te ah biacah bantuk tein chim ka duhmi cu minung hi a lungre thei khomi kan si. Vawlei kan nun chung cu kan lungre a thei ko la. I Jesuh zong kha vawlei a nun lio ah a minung sinak kan zoh si ahcun a lungre a thei. A lungre a theih caah Gethsemane dum ah voithum tiang thla a cam. A zultu pawl nih an hngak an hngak kho lo. Vawlei ah a bok i Pathian sinah voithum tiang thla a cam ti kha kan hmuh. Luke nih a ṭial ning le bang ahcun a lungre theih tuk ah a thlen kha thisen a luang a ti. Jesuh Khrih hmanh hi a minung sinak kan zoh si ahcun vawlei a um ah hin a lungre a thei. Thlarau lei ah zeitluk in kan i bochan kan timi hna zong hi an lungre theih caan rak tam tuk. Zeitluk in thlarau lei ah thlarau lei kan pa kan nu kan timi hna zong khi an lungre theih caan um hrimhrim. Pastor te zong hi zarhpini ah thawngṭha kan in chimh hna. Pulpit cungah nan hmaika kan dir, thazaang an petu hna kan si natein thazaang pek a rak herhmi kan rak si caan hi a rak tampi ve. Kanmah pastor lila hmanh hi kan lungre theih tuk caan hi a tam tuk. Le naite zongah CSTND a kan tlawng le pastor rianṭuannak ah zeidah a har bik timi khi kan ruah. A har bik kan timi cu lungre theih si. Kan lungre thei peng. Member kong hi kan ruat tuk hna. Thla kan in campiak hna. An chungkhar an dam hnga maw zeidah an lawh hnga ti khi kan in ruat hna le kha kan in ruahmi hna lungre theih kha a har bikmi cu si. A van changtu cu thawngṭha chim si. Le Kha si tikah zeidah chim ka duh ka ti si ahcun atu a biangaitu zumtu u le nau zong hi nan lungre a theih caan um la. Nan lungre innchungkhar kongah, bill kongah, nan nupi le nan va le nan fale kongah nan lungre theih caan um la. Le khah Jesuh Khrih kha a lungre theih ah zeidah a tuah? Jesuh Khrih a lungre theih ah zeidah a tuah ti ahcun thla dawh cam cu. Gethsemane dum ah a kal i thla a cam. Tlang cungah a kai i thla a cam. A hawile kom he ai zukphiak i thla a cam. A lungre a theih caan paoh ah thla a cam lengmang kha kan hmuh. Cucaah counselor ka si lo natein kan lungre tei kan lungre theihnak tei khawhnak ah a ṭha bikmi hriamnam tiah ka ruahmi cu thlacamnak si. Thla na cam deuhdeuh tikah na lungre theihnak a zor deuhdeuh lai. Pathian daihnak hnangamnak lawmhnak kha na tinco deuhdeuh la. Cucaah cun thlacam na thlacamnak in na lungre theihnak hi na tei khawh. Cucu Jesuh nun ah kan hmu i zumtu tampi hna nunnak zongah kan hmuh khawhmi si. Tampi kan lawm. Thank you. Ah, okay, pahnih kan van chim lai cun dih ko seh mu. Okay, ka hin a timi cu a cheukhat Khrihfa upa cheukhat hna cu Khrihfa upa thim hlan tein ka ṭuan kho lai lo ee, caan ka pe kho lai lo ee an ti na ko bu ah an thim hna. Cu i caan an pek taktak lo tikah hin phuah cu a har pah tawn hnga. Cucu zeitindah kan tuah lai tiah a ti. Kha ṭha bak. Keimah nih ka van let ṭhan lai. Ka cu takhan thlacam lo in khan i hruai peng ko. Salo nih van let tuah seh. Keimah nih ka van let lai. Caan ka pe kho bak lai lo a ti si ahcun zeitluk mi fit a si zongah thim hrimhrim hna hlah u. The best ability is availability an ti Mirang nih hin. Kan thiamnak tampi lakah a biapi bikmi cu caan kan pek khawhnak khi si. E zeitluk in biachim na thiam, hruai na thiam, PhD tangka lei zong siseh zeilong na tim zongah caan na pek kho lo hin cun caan a pe kho lomi khi cu voi tam deuh cun mi hnanok deuh kha an si tawn caah khan a biapi ngai tiah ka ruahmi cu Khrihfa upa thim hlan ah khi Khrihfa upa nih hin an zulhphung zeidah a si, Khrihfa upa an si khawhnak ding caah Khrihfa upa rian hi zeidah a si ti hi bylaw zongah ṭha tein ngeih, cu i thim hlan zongah ṭha tein chim, cu i ka ṭuan khawh ko lai tiah a timi hna cu pek ding si ka ṭuan kho lai lo tiah voihnih voithum hna an van el ko mi pi cu tahchunhnak ah Laimi cu vel he kan nei pah tikah khin mu ṭuan kan duh tuk ko ṭuan zong kan i tim tuk ko na belte in biadawh kan chim tawn i a khi cu kai manh deuh la lo tiin khin vel he hna kan chim tawn tikah khin khi khi vel he a si le si lo theih khawhnak ding ca a voi hnih hrawng cu va nawl ding si a voi hnih tiang i an van kan el cang khan cun e a lungtak pe si hi ti khi theih i cu i ai manh deuh mi tu khi pek ding a si ko. Cucun kan an ti rih an ti rihmi cu thlacam nun a ngei lomi cu phuak ding nan ti ahcun kannih kan Khrihfabu cu hruaitu kan ngei ti hna lo te hruaitu kan ngei ti hna lo. A poi taktak cucu pei a poi tukmi a si cu nih zong a chuak pah na belte a poi zong a poi a poi taktak cun mitcaw le mitcaw i hruai bak kha a si ko hnga i khe khi phundang ruat lo tein mu tu a a ṭialmi zong cu khi ka zaang nan Khrihfabu zong ka zaang fak nan fak taktak. Cu i khi thlarau lei i a mitcaw lawng te i hruai ti hna cu nan fale ca ka ruah tikah khin ka ngaih zong khi a chia i cucu a sinak hnga lo nan Khrihfabu hruaitu hna nih kan live biaruahnak hi rak ngai hna seh law aw thlacam pe kan herh hi ti hi lungfiannak Bawipa nih pe ko hna seh law atu ri thok in cun thla cammi Khrihfabu si hram ko u thla zong kan in campiak hna lai ti te kha van chim ka duh. A donghnak ah biacah nan duhmi kha van cah thluah van cah ulaw kan siat cung siat cio sia Irene sia Levi tuten kan topic kong he pehtlai in cun keimah nih donghnak bia ka van khar lai i sia cung nih donghnak thlacamnak a kan ngeihpiak lai kan caan kan donghter lai mu. Si kei ka van cah cang kha dang van cah ve u. Siseh keimah van donghnak lei ah van cah duhmi cu Matthai ngan par li a hme pahranak kha kan zoh si ahcun Jesuh le Satan tukforhnak kha si. Jesuh nih pakhatnak ah a chimmi cu Bawipa Cathiang nih pei Bawipa na Pathian kha va bia law amah rian lawng kha va ṭuan tiah a ti. Cucaah cun pastor kan si zongah Pathian rianṭuantu zumtu dihlak kan si tikah atu Laimi hi kan member dihlak hi Khrihfabu rianṭuannak cu an pe ngai ko. Asinatein pumpak thlacamnak, biaknak ah khan kan daithlang. Hika zawn ah Jesuh na chimmi cu Bawipa Pathian kha va biak ti kha a pakhatnak ah chim, a pahnihnak ah amah rian lawng kha va ṭuan tiah a ti. Le mi tampi nih cun kha kha a pakhatnak le pahnihnak kan leh theng i a rian kha biapi deuh kan ruah. Keimah zong ka ṭuan ka ah kaa palh ngai tiah ruah cu Khrihfabu ah khan rian kha ka focus tuk. Hlawhtling sual lo ti khan Khrihfabu rian kip kha kaa zuam i zeidah ka rak bau ti cun amah Bawipa he pumpak thlacamnak biakṭheng kha ka rak bau. Devotion nun pehtlaihnak thlacamnak ka rak bau tikah ka thazaang a der chin lengmang. Ziah hi tuk kaa zuam ko, kaa piak ko nain ka thazaang a der ti kan ti kha ka van i check tikah hi Pathian bia kha ka van pemh ṭhan tik a pakhatnak ah Bawipa he thlacamnak in biakṭheng ser kha pei ka rak tlolh hi pakhatnak le pahnihnak pei ka rak thleng hi ti kha ka van i theih ṭhan tikah ka piahtanak ka harnak cu aa thleng hlei lo i asinatein pakhatnak a Bawipa he hawikomhnak ka van ser hnu in khan cun ka tonmi kha ton khawhnak thazaang tei khawhnak thazaang ka van hmuh i cuticun Pathian rianṭuannak zongah nihin ni caan tiangah lunglawm tein thanuam tein ka tling lo bupin hitin Pathian rian ka ṭuan i ralṭha tein hmai ka kal khawhnak cu amah Bawipa he hawikomhnak ka ngeihnak thawng na si timi te kha keimah nih khan van chim ka duhmi kha si. Le caan tampi cu mi tampi cu harnak kan tong caan kan lungrethei caan lawngah khin thlacam caan ding ah khin kan ruah. Asiloah kan duhmi pakhatkhat hal ding kan ngei lawngah khin thlacam ah kan ruah. I thlacam hi bia i ruah bantuk khi a si i Zeidah a si cun kan duhmi halnak caan lawng khi si lo, kan duhmi halnak si loin amah Bawipa hi hawikomh kha kan duh caah amah he bia i ruah, amah he umṭi kha kan duh ca tu ah khan thla kan cam ding kha si. Thil kan duhmi pakhatkhat a um ruang i thlacam lawng kha si loin amah he umṭi, hawikomhṭi kha kan duh ruang tu ah khan thla tu hi cam deuh ko hna usih ti kha van chim ka duh. Cun pakhatnak ah, a donghnak ah Luke a ngan 15 chung i fapa tlau pa a thlacamnak kong te kha van chim ka duhmi cu a pakhatnak ah fapa tlau pa voihnih thla a cam ti ko usih law voikhatnak ah cun a pa kha ka pe ka ro ka co hnga ding kha ka pek ka pek tiah te a hal lawng te kha si. I zumtu Laimi tampi thla kan camnak cu hal lawng te kha si. Bawipa kha pe kan kan duhmi lawng te kan hal cun Bawipa cawnpiaknak Bawipa thlacamnak hi kan zoh a si ahcun halnak taksa thil pakhat lawnglawng um. Nifatin te rawl kan pek ko tiah a dang paoh khi cu thlarau lei thil lawng te si. I Laimi tampi kan thlacamnak cu taksa duhnak halnak lawng te, taksa thil lawng te si. Thlarau lei thil, thlarau lei in ṭhanchonak kha kan hal lo. Cucaah cun kan thlacam thleng cio hna usih ti ka duhmi cu taksa lei thil Pathian hi hal kha a kan onh ko natein taksa lei thil hnak hmanh in thlarau lei thil kha hal deuh hna usih ti kha van chim ka duh. Le fapatlau pa ah khan van kir ṭhan usih law Luke 15 chungah khan a donghnak ah a sual ang van i ngaihchih van kir ṭhan i a pa sinah a chimmi bia cu zeidah a si ka ser ko tiah a ti. Na sal bantuk ah ka ser ko tiah a ti. A voi khatnak ah cun ka pek ka pek tiah a ti. A voi hnihnak a rak kir ṭhan ahcun ka ser ko tiah a ti. Cucaah cun thla kan cammi hi Bawipa nangmah duh bang ka ser ko. Nangmah duh bang in ka ser ko ti kha kan cam ding kha si. Thlacam hi Pathian thinlung thleng khi si lo, kanmah thinlung tu kan i thleng khawh nakhnga ding ca tu ah thla kan cammi kha si ti kha donghnak ah van chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Ṭha tuk, thank you. Really good. Sia cio nang van peh law. Oh. Tunai kha a van chim a van chim ka tling ngai ko. Mathai Dal ruknak caang 30 a caang thumnak kha. Cucaah cun zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi kha biapi deuh ah ruat u law thil dang vialte hna zong an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai tiah a timi te kha. Thil dang a ka pek ṭhiam ko la le thil dang a ka pek ṭhiam ko la Pathian duhnak hi kawl hmasa ding tuah hmasa ding na ti ahcun mah kha sual a si. Chim tak in theithiam maw teh? Thil dang khi a ka pek ko la cu teh Pathian duhnak hi tuah hmasa ning timi va hmuh ding in na nai timh a si ahcun Pathian kha thluachuah hmuh ding in Pathian rian ṭuan, Pathian duhnak tuah kha nai timh a si ahcun kha kha Bawipa cawnpiak ning a si lo. He a biapi bik in ka hin nu le pa, u le nau kan zohmi hna, thazaang pek kan duhmi hna cu thlacam kan cah tikah khin vawlei khuasak tuntuknak caah khin thla kan cam kan cah tuk, kan lungre a thei tuk. Fanu fapa kong fimthiamnak sangpipi a hmuh khawh nak ding caah le sualnak chung miṭhalo mi hna chungin an luat khawh nak ding caah tiin thlacam hi an cah nan cah tuk hna i a ṭha lo ka ti lo a ṭha tuk ko. Sihmanhsehlaw fanu fapa hna nih thlarau in Khrih an co i Khrih an ngeih khawh nak ding caah hin innchungkhar ah fanu fapa nih khamhnak an co i nulepa zong nih kanmah hrimhrim zong kha khamh kan co i thlarau ah kan ṭhan khawh nak ding caah khan thlacam ca dah u tiah khan a kan zohtu vialte hna sawm kan duh hna. Cun donghnak ah innchungkhar i pa cem a simi vialte hna thazaang pek kan duh ko hna. Nanmah hi Bawipa nih an hngahmi hna nan si. Bawipa nih rian an pekmi hna nih rian nan ṭuan ahcun innchungkhar hi tampi ai thleng lai. Khrihfabu zong tampi ai thleng lai. Na fialmi tahchunhnak ah mi pakhat rian na fialmi nih a tuah tikah khan nai lawm tuk. Na fial lomi nih an tuah tikah nai lawm tuk theng lo. Na fialmi te nih khan a tuah tikah a fialtu nangmah kha nai lawm. Zeicahtiah na nawl a ngaih caah a si. Cucaah cun innchungkhar pa bik a simi hi Bawipa nih rian rian ngan an khinhmi a si fanu fapa caah le nupi innchungkhar caah. Cucaah cun Bawipa nih an fialmi nangmah bak nih na tuah a si ahcun Bawipa na chungkhar hi tampi in thlarau lei ah thluachuahnak an pek hna lai ti hi ka zumh hrimhrim. Zeicahtiah Bawipa fialmi kan tuahnak in a chuakmi si lai caah khan ti kha thazaang van pek an duh hna i tuzaan ah nan caan nan van pek khawh hna i caan saupi thazaang i pek Pathian bia ruahnak caan ṭha kan van hmuh kan van hmuh khawh caah Bawipa min kan thangṭhat. Amah sunparnak caah si dih ko seh. Kan taksa sinak hi zor dih seh law Bawipa nih sunparnak le a Khrihfabu thiannak caah si ko seh ti kha nan dihlak sinah lunglawmhnak le donghnak bia van chim ka duhmi si tampi kai lawm. Sia Korin Sia Levi donghnak hei. Levi nih van cah seh, kei ka van cah cang. Kei cami ka ngei ti lo. Thank you. Okay. Se a kan zohtu vialte kan i lawm tuk. Tuzan kan biaruahnak kan siaherhnak a ngan hringhran mi nan van hmuh lai i kan bia zong luan deuh kan chim sual seh rak kan ngaithiam u. A ngeih zia tu khan nan kan thiam piak nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Kan innchungkhar kha dam usih ti kan duhmi cu a si. Kan dam khawhnak ding caah Pathian a sawmmi, Pathian hmai kunmi kan si a herh zia kha kan van langhter duh ṭhan ti kha van chim ka duh. Ka hin kan special guest Sia Cung, Sia Ceu, nan pahnih chung kan i lawm tuk. Pathian rian a ṭuan zong luan kan chim sual kan si a herh zia kha kan van langhter duh ṭhan. Bawipa nih lam hruai hna seh law, Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha van chim ka duh. Kei Bawipa ka thangṭhatmi cu CBCUSA ram ah hin Bible siang a kaimi za leng kan ngei hna. Cu i Bible siang a kaimi tampi thlacamnak tha pemi, Bible tha pemi, Pathian a duhmi, Pathian biatak aa upimi tampi kan ngeihmi hna hi Bawipa cung kai lawm. Ramdang zong nih an kan hngarnak pakhat a si tiah ka ruah USA hi ramdang Bible siang kaimi mino he kanmah tluk in khin an tam rih lo caah khan mu. Hi cu an tam khawh ve nak ding ca zongah thazaang chuah ve lo pek kan duh ko hna. TGM nih tampi Khrihfabu ṭhancho khawhnak hnga pumpak thlarau kan ṭhancho khawhnak hnga ve lo hi bantuk biaruahnak siseh a dangdang project zong kan ngei. Cu i tlamtlin khawhnak hnga thlacamnak in rak kan bawm u. Cu lawng si loin The Grace Ministry rian kan ṭuannak ah khi zeitintiah ruahnak cheuhnak in siseh, comment i than nan kan peknak in siseh, cu lawng si loin chaw le va zong in thazaang pek khawh peng kan si. Bawipa zaangfahnak in mission zong kan ṭuan. Tampi Pathian rianṭuan kan i tim rih. Nan thlacamnak kan herh. Chaw le va zong in bawmh khawh zong kan si ti kha van nolh ṭhan ka duhmi cu si. Tuzan kan biaruahnak a kan ngaitu, a kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Khrihfabu thlacamnak karhlannak ah bawmtu si hram ko seh. Khrihfabu thlacamnak ah hruaitu lawng si loin hruaimi zong tel khawh i zuam u law thla a cammi Khrihfabu si ko hna usih. Thla a cammi Khrihfabu lawnglawng he Pathian nih a sunparnak thuk deuh le kau deuh in a kan hmuhsak lai i kan hmu hrimhrim lai ti zong kha a donghnak bik ah van chim ka duh. Cucun kan sia cung donghnak ah thla kan campiak law cucun kan bia ruahnak kan van khar ko lai. Thlacam hna usih. Bawi, Bawipa kan biakmi kan Pathian nangmah tuzan caan zongah caan sunglawi Bawipa na kan pek ṭhan i hi bantukin na bia i ruahnak le Bawipa thlacam herhnak nangmah he pehtlaih herhnak Bawipa kan theihmi hna zong hi a thar in Bawipa a chimtu kanmah lila zong thazaang thar kan pe ṭhan law a ngaitu vialte nih Bawipa nangmah he an i pehtlaihnak ah Bawipa ṭhathnempi hna i Bawipa nangmah he hawikomhnak kan ngeih khawh chinnak hnga ding caah nangmah thar in kan zaangfah ṭhan ko. TGM rianṭuannak zong Bawipa nangmah nih na sunparnak caah na lianngannak caah hmang chin law Lai miphun Khrihfabu kan damnak caah hi ministry zong hi thluachuahnak pe chin ko tiah na sinah zaangfah in thla kan cam. Tuzaan kan program a hram thawk in a dongh tiang lam na kan hruai na kan umpi mi cungah na sinah lawmhnak bia chim bu in Jesuh na min lawng bochan in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Thank you. Amen. Thank you. Bye Kan i bye. lawm e, Bawipa nih chuan pe hna seh. Amen.